Arkadaşlar hoş gelmişsiniz, sefa gelmişsiniz. Ömer hoş geldin kardeşim, böyle hoş geldin. Aleykümselam, böyle hoş gelmişsin. Can dostlarım hoş geldin kardeşim. Hayırlı akşamlarınız olsun. İftar yaptınız mı? Evet, şimdi önce şunları bir paylaşalım. Sonra şey olmasın. Soracaklar çünkü sordukları zaman en azından geç kalmadın. Ha, ben geç kaldım, doğru. Onu söyleyecektim, geç kalmadın diye. Anca yetişebildik ya. Anca yetişebildik. Arkadaşlar iftarınızı yaptınız mı? Yaptık demiş. Arkadaşlar hepiniz hoş gelmişsiniz. Aleykümselam, benden de sizlere selam olsun öncelikle. Şimdi yemeğimizi yedik. Allah'a şükür bir tane kahve yaptım kendime. Daha doğrusu burada olan arkadaşlar yaptılar bana. Bir kahvemi içeceğim, yudumlayacağım. Oh. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz yazılanlara bakayım bu arada hemen. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar öncelikle sizden ricam, videonun altında beğenme yeri var. Bak 70-63 kişiyiz. 5 kişi beğenmiş. Yani diğerlerinin hoşuna gitmedik mi? Beğen düğmesine bir zahmet şöyle basalım. Şimdi bugün konuk alacağız. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Konuk alacağız. Konuk alacağız derken biz konuk derken yani biz biziz. Biz bizeyiz. Ben sizleri görmek istiyorum, duymak istiyorum ve diğer arkadaşlar da tanısın istiyorum aynı zamanda. Çünkü biz hep beraberiz burada. Böyle bir imkanımız var. Eyvallah Cevat, sağ olasın kardeşim. Ne oldu? Bu imkanımız var, bunu değerlendirelim. Hani bazı kanallar yapar ya böyle ünlü kişileri konuk yaparlar falan. Ünlüye gerek yok. En ünlü biziz arkadaşlar. En ünlü burada birbirimize karşı gönül bağımız var. En ünlü hepimiz için biziz. O yüzden ben onu bunu değil, onun bunun bilgilerine benim ihtiyacım yok zaten ama benim nedir? Sizlerin de tecrübesi var. Sizlerin de yaşadıkları var. Yani istiyorum ki biz birbirimizi görelim, birbirimizin söylediklerini, muhabbetlerini dinleyelim. Başkalarına gerek yok. Ha, ben yapamaz mıyım? Yaparım. Burada envai çeşit insan var. Öyle bir, hani yaşlı, öyle bir tecrübeli, öyle bir farklı insanlar var ki ben bunları buraya getiririm, konuşturtururum, tercümesini de yaparım. Ama
İlk etapta bunlara gerek yok arkadaşlar. Biz birbirimizi bir tanıyalım, bir görelim. Çünkü hiç görmemişiz birbirimizi. Anladın mı? Anladınız mı arkadaşlar? Yani demek istediğim biz şu anda biz bizeyiz, muhabbet edeceğiz. Böyle bazı konularda bu şekilde tecrübeleri olan arkadaşlarımız özellikle mesela ben İbrahim abiyi almak isterim, dinlemek isterim, görmek isterim, tanımak isterim. Biz birbirimizi böyle uzun zamanla böyle burada tanıyoruz ama hani görmemişiz. İsterim şahsen. Birkaç kişi var böyle, hani yayına bağlamak istediğim. Ondan sonra böyle mekan seni düşündüm geldim diyor. Bu arada yazılanlara da yetişemiyorum arkadaşlar. Evet, yine çoluk çocuk gelmeye başlamış buraya arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bazılarının hani babası belli değil diyeceğim de belki bellidir yine. Böyle insanlar da var maalesef. Yapacak bir şey yok. İnşallah babalarını bir gün tanırlar. Babasını tanımaması insanın kötü bir şey yani. Böyle insanlar da var. Çoluk çocuk o kadar önemli değil. Sonuçta aile terbiyesi böyle görmüşse böyle yapar. Yapacak bir şey yok. Ailesi olsa zaten böyle yapmaz. İyi akşamlar Bozdağlı kardeşim, hoş gelmişsin. Ya Ramazan moralimi bozmayayım diyorum. İlla benim moralimi bozduruyorlar. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi bazılarının da hakkını vereceksin biliyor musunuz arkadaşlar? Ramazanı boş. Ya ne olursa olsun istese Ramazan olsun, istese Şaban olsun yapacak bir şey yok. Hakkını vereceksin bazılarının. Çünkü hak ediyorlar bazı şeyleri. Ömer, vallahi Ömer'e sorayım. Ama burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Herkesin şimdiye kadar yaşamış oldukları, görmüş oldukları, yapmış oldukları tecrübelerini dinleyeceğiz. Sıkıntılı olan yerler olur. Mesela bölge ismi, yer ismi, kişi ismi vermeden anlatabilirsiniz. Yaşadıklarınızı anlatabilirsiniz. Herhangi bir işaret karşınıza çıkmıştır ve, yani onun bir çözümüne bir şekilde ulaşmışsınızdır. O işaretin nasıl çözüm olduğunu anlatırsınız ki arkadaşların diğerleri de aynı şekilde, hani, başlarına bu şekilde gelir diye onlar da bir tecrübe edinirler. Kaç kişi yayına alabildiğimi bilmiyorum buradan ama deneyeceğiz. 1 kişi, 2 kişi, 3 kişi, kaç kişi alınıyorsa. Daha önceden biz böyle yayınlar yapmadık biliyorsunuz. Ha, böyle madem özellik var böyle yapalım. Niye olmasın arkadaşlar yani. İstiyorsan Ömer'e sabretmek lazım Ömer de kardeşim sabredebildiğimiz kadar sabrediyoruz. Bazılarına sabır edildiği zaman yanlış anlıyorlar. Onlara hakkını vermek lazım. Yani, bence böyle daha sevap oluyor hakkını verdiğin zaman. Sabrettiğin zaman sanki biraz daha, günah işliyormuş gibi bir hal, böyle bir hissediyorum yani. Titan TV Man merhaba abi demiş. Hoş geldin kardeşim, merhabalar. Hoş gelmişsin. Ömer, yayına gelmek ister misin? Bu arada biraz da ben sizi dinleyeyim arkadaşlar ya. Vallahi helal olsun hepimize ya. Vallahi ben arkadaşlar yani birbirimizi görmediğimiz halde binlerce kilometre olmasına rağmen aramızda belki de göremeyecek insanlar var. Yani göremeyeceğimiz, görüşemeyeceğimiz insanlar var ama ne kadar güzel. Yani böyle bir gönül bağı olması, birbirimize karşı samimi olmamız, sanki hani birbirimizi tanıyormuş gibi böyle bir yakın hissetmemiz ne kadar güzel bir şey değil mi arkadaşlar? Bence en güzel hazine dostluktur. Kazandığın gönüldür arkadaşlar benim gözümde. Geri kalan teferruattır. Çünkü yani hepimizin ebedi yaşayacak halimiz yok. Bir ahiret var. O ahirete gittiğimiz zaman da yanımıza getireceğimiz nedir? Buradaki bulduğun altınlar, hazineler değildir. Doğru mu?
Dostluklardır, aldığın gönüllerdir. Arkandan edilecek dualardır. Doğru mu arkadaşlar? O yüzden en önemli şey budur. Geri kalan teferruattır, dünyavi şeylerdir onlar. Bu Titan yaş soruyor da kardeşim sen kaç yaşındasın? Ben sana sorayım önce. Neyse cevap vermiyor. Yapacak bir şey yok. Ömer'e bir şey sorduk. Olur demiş. Ömer bana e-mail'den herhangi bir e-mail at. Ben sana davet bağlantısı göndereyim. Ona tıkladığın zaman geleceksin yayına. Anladın mı? Benim e-mailimi yukarıda yazdım bak. Yukarıdan bakarsan e-mailimi göreceksin. Evet. Ömer e-mailimizi yukarıdan bulabilirsin. Onu direkt o e-maile bana herhangi bir yaz ben Ömer diye veya işte ben de sana dönüş yapayım geri aynı şekilde gelen e-maile ben sana bağlantı göndereceğim kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar baştan söyleyeyim. Gelen e-maillere, Telegram'dan yazılanlara, farklı platformlardan gelen videolara, resimlere, bilmem nelere cevap veremedim şimdiye kadar ama birkaç gün sonra böyle bir boşluğum olacak. O zaman hepsine bakacağım. Ondan dolayı bana burada gönül koymayın arkadaşlar. Baştan ben söyleyeyim. Çünkü zamanımız yok. Bak canlı yayına bile yetiştim. Ucu ucuna yetiştim. Yüzümü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kıpkırmızı. Bugün biraz güneş vardı. Yeni başladığımız bir yer var. Onun ilk çalışmaları var. Hani ilk etaptaki o pisliğidir, bilmem ne molozudur, üst örtünün kaldırılmasıdır. Dışarılardayız. O yüzden biraz yandım yani böyle. Kendiniz görüyorsunuz zaten. Anca yetiştim. Emin olun anca yetiştim. Ömer bana bir e-mail yaz kardeşim. Yolladım e-mailinize demiş. Bakayım hemen. Önce bunu kapatalım. Şöyle yapalım. Daha gelmemiş de bakayım yenileyim sayfayı. Belki spam'a takılmıştır. Ha Ömer geldi kardeşim geldi eyvallah. Spam'a takılıyor bazen ya. Gelen kutusu diyelim. Ömer ben sana bir link atıyorum kardeşim tamam mı? O linkin üstüne tıkladığın zaman geleceksin. Şöyle yapacağız. Arkadaşlar Ömer'den başka İbrahim abi de geldiği zaman ona da bir şey yapacağız. Sorarız. Onu da eğer ki yayına alınıyorsa hani bilmiyorum şu anda kaç kişi alındığını çünkü. Gönderdim Ömer. Emrecan kardeşim haklısın vardır mailin. Çünkü ben görüyorum mailler ama çok var mailler. Ben boşluğumda böyle birkaç gün sonra bir boşluğum olacak. Boşluğumda hepsine bakacağım. Tamam mı kardeşim? İnan tek başımayım. Belki de yüzlerce mail var. Yani bak yalan konuşmuyorum. Yüzlerce mail var. Ve hepsine bakacağım. Şimdi hepsine bakacağım dediğim zaman bakıp da yalandan mesaj veya işte iş olsun diye bir şey yazmak istemiyorum. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Sonuçta siz de benim arkadaşlarım, dostlarım, abilerim, kardeşlerimsiniz. Doğru mu? Ömer geliyor. Ben onu ekleyeyim. Ondan sonra adam gibi cevap vermek istiyorum kendi düşüncelerimi.
Anlatabiliyor muyum? Aa, Ömer kardeşimiz gelmiş. Oo, hoş geldin Ömer. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar hocam. Aleykümselam kardeşim, hoş gelmişsin. Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam. Nasılsın? Nasılsınız? Hamdü senalar olsun hocam. İyiyiz. Sizler nasılsınız? İyi İyisiniz. iyi, sağ olasın sağ olasın. Bak böyle ne güzel imkanlar var değil mi? Birbirimizi görüyoruz, bak birbirimizi tanıyoruz. Öteki türlü hep siz beni görüyorsunuz, konuşuyoruz, ediyoruz ama ben sizi göremiyorum. Anlatabildim mi? Hep siz beni Evet. dinliyorsunuz, ben de bu sefer sizi dinleyeyim. Böyle bir imkanlar var, yapalım yani. Evet hocam. Yani dediğiniz gibi az evvel dediğiniz gibi yani tanımıyoruz, etmiyoruz ama böyle hani samimiyetin oluşmasına istinaden adım adım peyderpey böyle insanların birbiriyle Tabii, tabii, tanışması. tabii. Tabii, tabii. En önemli şey bu zaten Ömer. Yani burada dünyadan bizim kazancımız nedir? Budur işte. Gönül almaktır ya. Arkandan bir İnşallah. gün ya Allah razı olsun bir gün şöyle vardı, şu vardı, bilmem ne böyle iyi anmak, bir dua etmek, yani etmeleri başka nedir? Öldü ölüp gittikten sonra arkamızdan hani affedersin başka türlü konuştuktan sonra bir şeyin anlamı yok ki. Doğru mu? Muhakkak hocam. Sen Bu burada anlam külçeler de bulsan, altınlar da bulsan, küpler, defineler de bulsan belki sattın, para aldın, yedin, içtin ama o kalanlar dünyada kalıyor. Onu başkaları yine kullanacak, başkalarının eline geçecek. Yani götüreceğimiz bir şeyler değil bunlar. yani Anladın mı? evet. Dün akşam yayınınızda böyle bir hani kimyacıyım gibi bir söylemde bulunmuştum. Bu ramat dediğimiz işler vardır hocam. İmalat atölyelerinin çöplerinin ayrıştırılması yani geri dönüşümü söz Evet. konusu. Hı hı. Benim asıl mesleğim ben havacılık sektöründe memurum. Evet. Memurum. Ama böyle yaşım 31. Böyle hani hayatımın ikinci evresinde farklı bir sektör kendime göre bulmak istedim. Aynen öyle. Kimya Böyle. üzerine Kimya üzerine böyle bir şeyim oldu, araştırmam oldu. Şuraya getireceğim sözü. Madenin, asitlerle ayrıştırıldığında bile duvarlara yapışması söz konusu. Yani gitmiyor bir yere. Evet. Yani yapışıyor sağa, sola. Onu böyle mesela selpakla silersiniz duvar kağıtlarını. O çünkü Evet. kaynadığı kazanın, eee, çıkış esnasında duvarlara yapışır, zemine yapışır. Böyle şey yaparsanız o böyle mikronları parlar böyle ufak ufak. Evet. Yani hiçbir yere gitmiyor dediğiniz gibi dünyada kalıyor yani. Bir yere Tabii, gitmiyor. tabii, tabii. Ne yaparsan yap. İstesen birine sat, istesen o başka birine satsın, istesen ne yaparsan yap. Yani o sonuçta buradadır. Anladın mı? Gidecek, yanımıza götüreceğimiz bir şey değil. Onu demek istiyorum. Yani o yüzden Evet hocam. fazla bile birbirimizi kırmanın ki insanlar yapacak bir şey yok. Öyle bir durumdayız ki para için, bu gibi şeyler için, maddiyat için insanlar artık kardeş bile kardeşe düşüyor yani. Ya ben şimdi Evet. şu anki içinde bulunduğumuz durumu, sıkıntıları düşününce gerçi insan olarak bunu yapılmaması gerekiyor ama işte bazen insanlar, yapıyorlar bu şekilde. Bunlar bile oluyor yani, düşün yani. Anladın mı? O insanları değiştiriyor maalesef bu gibi şeyler. Hocam ufakken bir Yahudinin yanında çalışmıştım ben Kapalı Evet, Çarşı'da. Yani onlara neden zengin olduklarını falan, parayı nasıl şey yaptıklarını falan sorduğum zaman parayı kazanmak dedi bir sanatsa dedi, evet, parayı yönetebilmek 2 sanattır dedi ve bu dedi bizlere özgü bir şeydir dedi. Yani biz bunun sanatını icra ediyoruz demişti. O evet. anlamda, kumaşınız, farklıysa sırıtıyor. Ama Evet. kumaşınız sağlamsa dediğiniz gibi para da bozmuyor, kadın da bozmuyor, Doğru, makam doğru. da bozmuyor, etraf da Aynen. bozmuyor o anlamda. Aynen öyle. Evet, hocam benim öyle çok fazla bir tecrübem yok ama benim amacım, hani, topluluğu içinde bulunduğum kişilerin, kim Güzel, olduk şeyini güzel. falan, İyi Ömer, iyi yaptın kardeşim. Yani insanlar da evet, seni görsünler, ben de seni göreyim, sağ tanımış olalım olun, da. sağ Hani olun. insanlarla burada konuşuyoruz, ediyoruz ama hani birbirimizi görmedik. Sonuçta, sadece, hani, böyle bir hissiyatımız var birbirimize karşı. En azından birbirimizi görmek güzel bir şey. Olur ya, Evet, imkânlar olduğu zaman, böyle, Türkiye'ye geldiğim zaman bulunduğum yerleri ben zaten paylaşıyorum, söylüyorum. evet, Olur ya kardeşim, yakın olan, imkânı olan, durumu olan insanlar, arkadaşlar gelirler, otururuz, konuşuruz, görüşürüz. inşallah. Sonuçta burada bile bizim birbirimize hakkımız geçiyor. Anlatabildim mi? Yani, Evet, şöyle güzel muhabbet bile bir haktır. Yani illaki evet, maddiyat olacak diye bir şey yok, hak olduğu zaman, hukuk kesinlikle. olduğu zaman. Hocam bu mail adresinizde Göksel yazıyordu ama isminiz Evet, Göksel. Evet, evet. anladım hocam. Göksel Hanım. Karadeniz bölgesindesiniz siz de anladığım kadarıyla. Tabii, tabii. Biz, Rize ağırlıklı. Rize bizim Rize. memleketimiz orası ama İstanbul'da kalıyoruz aynı zamanda. He, bu şekilde. Aynen. Hımm. Ben de size yakınım. Giresun tarafındayım. Yani Sivas'ın sınırındayım. Biliyorum Ben Giresun'dan arkadaşları var. Evet. evet.
İstanbul'da ben de orada çalışıyorum. Hı hı. Havacılık sektöründeyim. Hı hı. Nasip oldu. Ben bu memlekette doğdum. Evet. Eee, Aleykümselam Özcan, hoş gelmişsin kardeşim. evet. Arkadaşlar hoş gelmişsiniz. Evet, Hocam dinliyorum. siz bu arada hani gelen yorumlara selam verdiğiniz için ekstradan ben de müdahil olmak istemedim. Hani siz zaten benim adımı da selamı Evet. alıyorsunuz. Evet. Eee, İstanbul'da yaklaşık 13 senedir havacılık sektöründeyim hocam ama aslen Sivas'ta doğdum. Evet. Evet. Burada Havacılık derken ne yapıyorsun? Havaalanında falan mısın? Evet, evet hocam. Hatırlarsanız size kargo ile alakalı bazı şeyler, size yurt Evet, dışından evet, evet. şeyler ben orada bir yorumda bulunmuştum Evet, falan. evet, evet, evet. Prosedürlerle alakalı. Evet. Uçakların kalkışları, inişleri esnasında hazırlık süreçlerini takip etmek, dengede yüklenmesini sağlamak. Hı hı. Ondan sonra bu Hangi denge havaalanındasın Ömer bu arada? Ben İstanbul Havalimanı'ndayım hocam. İstanbul İstanbul Havalimanı. Havaalanı'nda. Hı hı. Hı. Büyük Onların havaalanındasın. evet, yeni yapılan. Ha, yeni Orada yapılan. uçağın denge dediğimiz balans yani o havada giderken bir dengesi durmak zorunda. Onu sağlıyoruz. İşte yerdeyken onun ayarlamalarını falan Hı yapıyoruz. hı. İyi, 12 iyi senedir ya. oradayım. İyi, iyi Ömer, iyi Evet. kardeşim. Yabancı Güzel dil bir olarak mesleğin var. Yani, mesleğin güzel bir mesleğin var. En azından, insanlara yardımcı oluyorsun bu şekilde. Önemli bir şey hocam aslında. Önemli bir meslek yani. evet. Lakin özgürlük vaat etmiyor. Yani ruhuma hitap etmiyor. Ben de dağ bayır çıkıyorum. Kendime böyle yapıyorum. Yani, hani, ben, keşke herkes tabii böyle olsa da yapılan işi insan, böyle çok sevdiği zaman ona iş gibi gelmiyor. Ama yaptığın işi sevmediğin zaman veya, işte, yani, benlik veya senlik bulmadığın zaman o böyle bir işkenceye dönüşmeye başlıyor. Bu sefer her işe gittiğin zaman işe gitmiş gibi hissediyorsun. Yani istemeyerek oluyor çünkü ama böyle işi sevdiğin zaman, kendin, iş olarak görmediğin zaman, böyle bir sevdiğin zaman hiç işe gitmiş gibi olmuyorsun. Yani böyle olduğu zaman hayatın boyunca çalışmış olmuyorsun aslında. Sevdiğin işi Kesinlikle, yapıyorsun kesinlikle çünkü. hocam. Ya Keşke herkes muhabbet. böyle olabilse ama maalesef öyle olmuyor. Mecburiyetten, işte, Evet. mecburuz yani çalışmaya. Çalışıyoruz bir şekilde. Evet hocam. Hı. Ben de 5 gün bir izin söz konusuydu. Hemen Evet. atladım. Erzincan. Erzincan'dan bizim buraya geldim. İşte nasipse yarın döneceğim memlekete. Ha, öyle mi? Daha evvel de size yazdığım şeyler vardı. Görseller falan mail attım. Az önce belirttiğiniz gibi hani cevaplama fırsatı bulamıyorsunuz. Evet, Yoğunsun. evet, Yapıyorum yani anlayabiliyorum. Özel evet. hayatınız var. Kendinize ait, eşinize, İnan var ya dostunuza. özel hayat burada artık özel hayat kalmadı da yapacak bir şey yok işte. Anca yetiştim bak. Bu yayına bile zor Evet, yetiştim düşün yani. evet, evet hocam. Hocam hem arkadaşlara da olması açısından hem de sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Ben Eee, dağda falan gezerken hayvanları var amcamların falan. Böyle dere kenarında, nizami bir şekilde dizilmiş, takriben ağırlıkları da hocam 300 ila 500 kilo arasında değişen kayaların üst üste peyderpey şekilde dere yamacına paralel bir şekilde dizilmiş. En uç noktasında da, oturma yeri yapılmış kayanın üzerine. Aleykümselam Oturuyorsunuz. arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, dinliyorum. Oturuyorsunuz ve oturduğunuz yerde ve önünüzde yine kaya ucu da çıkıntılı hâlde önünüzde kalıyor. Oyma üçgen, bir söz konusu. Eşdeğer değil. 2 ucu aynı ama arka tarafı kısa. Böyle bir karşı yamacı gösteren bir işaret var ve bu işarete gelmeden evvel takriben 100 metre yukarıda yılan kafası yapılmış hocam. Yani kocaman 2 tane kayanın birleşmesiyle, simetriğini de ayarlamış. Ucuna bir de dil koymuş. Böyle bir yer keşfettim. Hı hı. Tabii ki hepimizin hayatını idame ettireceğimiz iktisadi bazı şeyler var. İşimiz var, gücümüz var. Ben de yasal olmayan hiçbir iş Bozdağlı. Eyvallah yap kardeşim. İşe gidiyormuş arkadaş, ona da cevap vereyim. Görüşürüz Selam. kardeşim, kendine dikkat et. Ben de yasal olmayan bir iş içinde bulunmak istemem. Sonuç itibariyle düzenim, hayatım, işim bozulsun istemiyorum ama böyle bir yer buldum. Prosedürleri araştırıyorum hocam, izinli olaraktan. Ama işaretlerin, ne anlama geldiğini bazı, arkadaşlar vardı. İyi niyetli olduklarını Aleykümselam, hoş düşündüm. gelmişsin kardeşim. Evet. Bunlar biraz bizi yapmaya çalıştı hocam, koparmaya çalıştı tabiri caizse. Ben de bunları anladığım için vazgeçtim. Öyle yapmadım. Hani mümkün olursa izinli bir şekilde burayı
şey yapmak istiyorum. Kazmak veya Ya kazdırmak istiyorum. izinli diyorsun da inşallah izin alabilirsin. Çünkü izin konusu bayağı bir külfetli, bayağı bir teferruatlı bir iş. Öyle herkese de izin vermiyorlar da. Bir dünyada para lazım onun için Ömer. Bir dünyada Yani evet hocam 3 senedir bu hazırlık sürecini yönetiyorum kendimce. evet. Mantığıma ve aklıma en uygun şekilde karar vereceğim inşallah. Ya burada işaretler konusunda ne düşünürsünüz? Tecrübeleriniz nelerdir? Ömer şimdi bir şey soracağım sana. Bu üçgenin karşı tarafında böyle bir sedire benzer böyle bir taş var mı? Böyle sanki oturabileceğin gibi böyle biraz genişçe böyle bir kaya var mı? Hocam karşı tarafta bu şekilde kaya yok ama zamanla erozyon dediğimiz hani doğa olayının da etkisiyle zannediyorum topraklar gelmiş bir yere kadar. Yani derenin hizasında hatta dere yükseldiği zaman böyle altta kalacak şekilde. Dere yüksek mi? Dere yükseklikten kastınız nedir bilmiyorum Yani ama derenin yüksekliğini diyorum. Suyun yüksekliği. yok hocam öyle çok gür akan bir su değil. Sadece mevsimsel olarak kar, yağmur onlara bağlı akar ama Hı normal hı. yaz aylarında böyle bir avuç kadar bir yer akıyor yani bu dereden. Tabii daha evveliyatını bilmiyorum. Böyle bir Sen bana durumumuz bunları var. göndermiş misin? Evet hocam size birkaç hafta evvel bunları gönderdim. Gerekli şekilde bunu haritalandırdım. Yani bu yapıların, işaretlerin nerede olduğuna dair de bir sayfaya A4 kağıdına çizdim. Onu da attım yani. Tamam, ben buna mutlaka bakacağım. Bir de o yılan dediğin şey sana bakar şeklinde mi böyle kafa? Evet. Ve ürkütücü bir şekilde yani böyle 2 tane silindir bir kaya üstte, altta da bir kaya. Yanaklarından böyle çizgi halinde gidiyor. Ucunda taşla dil yapılmış. O da şeye doğru bakıyor, yamaca doğru bakıyor Evet. taşlar. O zaman yani hani bu işaret diyebileceğimiz şekilde net bir işçilik var değil mi orada? Kesinlikle ve muazzam ve Hı. muntazam. Bunu sen çektin mi? Bana bunu göndermiş misin? Evet Heh. hocam. O yılan dediğin şey derenin hizasında mı yoksa yüksek bir yerde mi? Evet. Yüksek Yüksek bir bir yerde yapıya gelmeden yani eğim olaraktan 100 metre dereye mi ileri. bakıyor? Aynı o taşların, o üçgenlerin olduğu yere mi bakıyor? Evet, evet hocam. Hımm. Evet hocam. Zaten hocam bizim bu civarda tümülüs mevcut. Yani bu civarda tümülüs mevcut dediğim kuzeybatı yönünde 2 kilometre mesafede Çenkihöyü dediğimiz bir tümülüs mevcut. Hımm. Burası sit alanı. Zaten He. hiçbir şekilde şey olmuyor. Sit alanı dediğim yer o Çenkihöyü. Yani bayağı bir böyle şeyler var hocam. Bizim buralarda gezen arkadaşlar var. Sağ olsun bizim hayvanlarımızla ilgilenen arkadaşımız da köy çocuğu, Afgan. Hı. Çalışma izni falan da var. Hı hı. Jandarma arkadaşlarımız bu arkadaşa diyor yani buraların sahibi sensin. Gözümüz sensin, elimiz sensin. Bir O şey da olduğu sağ olsun. zaman seni mi buluruz diyor. Bir şey olduğu zaman seni yakarız diyor, değil mi? Aynen o da karşımda şu anda şey yapıyor. Yani bu buranın eli ayağı Gelsin onu yani. da bir görelim. Ha, gel Amir. Hı. Bak Göksel hocam var. Bir selam de. Selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim. Aleykümselam. Saygılar abi. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyiyim çok şükür abi. Kendine dikkat et. Bak bir şey olduğu zaman jandarma ilk seni bulur. Bizim burada böyle oluyor. Aynen Asa öyle ya. Ben buraya ele vermem. Evet. Çok seviyorum Bünyamin abi ya. Dikkat et kendine. Eyvallah görüşürüz abi. Görüşürüz. Eyvallah. Eyvallah. Görüşürüz. Vallahi Evet. ya. Evet. Sizin orada bizim ya gerçi Türkiye'nin her tarafında gerçekten çok hani topraklarımızın altı bu bizim zeminimiz yani bu ülkenin aslında yani bütün ülke için aynıdır. Ülkenin bu belleğidir. Anlatabiliyor muyum? Yani saklı bellektir. Ülkenin saklı belleğidir toprağın altındakiler zenginliklerimiz. Biz de bu konuda gerçekten bizim ülkemiz çok zengin. Kesinlikle. Gerçekten her tarafta var çünkü yaşanmışlıklar çok var. Tarihi bir geçmişi olan bir ülke yani ve altı dolu. Bizim mesela bazı ülkeler var, bunun gibi şeyler pek yok. Arasan da bulamıyorsun ve insanlar bile bunları bilmiyorlar. Yani o kadar boş ki. Çünkü bir medeniyet, bir geçmiş, bir yaşantı olmamış. Yani öyle ülkeler var, boş ülkeler var gerçekten ama
bu konuda gerçekten bizim ülkemiz, yani nasıl söyleyeyim, en önde gelir yani, öyle söyleyeyim. Gerçekten öyle. Kesinlikle. Buna katılıyorum. İnşallah hani tabii ki yerin altında kalmasa keşke. Hani çıksa ülkeye faydası olsa, insanlara faydası olsa ama tabii ki yasal yollardan yani ben bunu söyleyeyim. Evet. Maalesef işte kurallar, kanunlar biraz böyle insanları zorlaştırıyor. Ondan dolayı maalesef insanlar farklı yollara başvurmak zorunda kalıyorlar. Keşke böyle olmasa ve ileride de inşallah düzelir bu konular. Sonuçta çıkarılan bir şey, eğer ki böyle bir esneklik, böyle bir tolerans olursa, insanlar korku ile değil de verilen izinlerle bunu keşke yapsalar. Ben bunu inanıyorum ki gidip de ona buna satmayacaklar zaten. Yani niye başını ağrıtsın ki insan, niye belaya soksun ki? Hazır adam, devlet demiş ki kardeşim sana burasını al, işte şu şekilde yap. Sen de bunu çıkartmışsın. Devlet zaten sana biliyor. Gidip oraya verecekken rahat bir şekilde gidip de hani kafanı böyle bulandırır mısın? Yok. Doğru mu? Kesinlikle. Devletin de işine gelir. Hazinemize girer bunlar. Yani ülke kalkınır. Genel olarak ülkeye bu faydası olur. Keşke böyle bir şeyler olsa. İleride Katma değer inşallah olur ya. inşallah hocam. Yani katma değer dediğimiz olay Aleykümselam arkadaşlar. Hoş gelmişsiniz. bu şekilde gerçekten yani açığı kapatabilecek nitelikte. Çünkü çocuklukla ve yetişkinlik arasında fark şu, farkındalıkla bakabiliyorsunuz artık. Çünkü çocuklukta mesela şahit olduğum bir olayı paylaşmak isterim. 98 veya 99 senesinde hayvanları böyle otlatırken, yaylamız var bizim burada. Bir tane beyaz toroslu bir araba gelmişti. Beyaz toros. Evet. Bir abi gelmişti. Güzel siyah bir paltosu vardı. Çocukluk hayalimle hatırladığım. Hı hı. Gayet böyle şey yani presentable bir duruşu da var. Adam bir babacanlık da sergiliyor. Böyle biz o zamanlar hani şeker, çikolataya çocuk olarak düşkünüz. Evet. Her zaman. Öyle nasılsın dedi. İyiyim abi siz nasılsınız falan dedim. Böyle cebinden çıkardı. Şeker, çikolata uzattı bana. Çok mutlu oldum. Yani benim İlgine için hoş o geldin anda kardeşim. Evet. bütün zineler yani önemsizdi. Çikolata ve şeker beni çok daha mutlu etmişti. Ensar hoş geldin. Akabinde hocam 2 gün sonra tekrar o dediğim yere geldiğim vakit böyle yerde 3 tane mi 2 tane olması lazım. Böyle çukurlar gördüm. Küp izlerini gördüm. Yani orada bir işlem yapmıştı 98 senesinde bu abi. Yani böyle şeyler de oluyor. Yani şunu demek istiyorum. Hakikaten zengin bir coğrafya memleketimiz. Ama dediğiniz hususu da şöyle tamamlamak veya eklemek isterim. Biz Sezgin hoş geldin. evvela bir Evet. toplumla yaşama bilincine oluşmamız lazım. Yani toplumsal yaşama bilincine ulaşmamız lazım. Yani devlet, vatandaş, vatandaş, devlet ikisi birbirini tamamlamalı. Birbirine yardımcı olmalı diye düşünüyorum. Şöyle hani dün yayında dediniz ya bize vur dediklerinde bizi öldüren cinsteniz. Yani Maalesef şimdi bir öyle. şeylerin önü açıldığı vakitte acaba ne gibi tepkiler vereceğiz? Ne gibi bir olumsuz durumlar yaşatacağız O da insanlara? bence şundandır. Aslında bu da düzelebilir bir şey. Şundandır. Adam, örnek veriyorum, kazadan bir izin alıyor. Ve biliyor ki bu izini zaten zorla almış ve bunun da hani aslında almak istediği izin biraz daha üst seviye ama ancak bunu aldığı için insanlar bunu yaparken bunun sayesinde diğerlerini de yapmaya çalışıyorlar. Vur dediğimizde öldürme olayı bence bundan çıkıyor. Ama Evet. istediği izini alabilse istediği şekilde o aldığı şeyi yapar zaten. Çünkü istediği şeyi almış olur. Bence asıl istediğini alamıyor. Sadece işte şunun yanında şunu da yaparım diye onların verme ihtimalinin olduğu izinleri alıyorlar. Ondan dolayı asıl istediklerini yapıyorlar, onu bırakıyorlar. Bence bundan kaynaklanıyor. Her şekilde izin alma rahat olsa, istediğimiz her şeyi, iznini rahat bir şekilde alabilsek bence istediğimiz şeyi yaparız. Vur dedikleri zaman öldürmeyiz. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Evet. Yani Dediğinizde bir bakış adam açısı. diyor ki ya ben bunu alabilmişim zorla, nasıl onu istiyordum ama anca bunu alabildim. Bunun yanında onu da yaparım diye ki asıl aldığı izni boş veriyor, ötekine geçiyor yani. Evet, öyle de bir durum söz konusu. Yani dediğim gibi tamamlayıcı olmak lazım, iyi niyetli Tabii, olmak. tabii. Bir de hocam niyet kişinin bütün işlerini etkileyen bir durum. Tasavvufi bir düşünce zaten. Buyurun. İlgin Akif kardeşim, kusura bakma biz burada muhabbet ediyoruz ama senin yazılarını okuyorum. Eyvallah, dikkat et. Eğer ki araç kullanıyorsan böyle video bir şey izleme. Çünkü trafik Aynen. şeydir.
Kesinlikle böyle bir şey yapma yani. Tavsiye etmiyorum. Yani eğer ki şu anda kullanmıyorsan tabii ki konuşuyoruz ama hani ben seni böyle nasıl diyeyim dikkatini dağıtmış gibi olmak da istemiyorum. Kendimi suçlu hissediyorum bu sefer. Kesinlikle hocam. Evet. Kesinlikle. İshak abi Dün, hoş geldin. dün dediğiniz konu da yani kişilerin evvela iyi niyet beslemesi lazım her olaya karşı. Buna hüsnü zan diyoruz. Hani Evet. bir hareket, fiil yapacağımız zaman da mutlaka niyetlerin halis olması lazım. Yani Tabii. Her bu, şeyden önce niyettir zaten Ömer. Aynen öyle kardeşim. bunun hani evvela hepimiz bir İslam inancına ve itikadına sahibiz. Bunun dünyamıza ve ahiretimize ne gibi faydalar olacak? Yani bir de nefsimiz için mi yoksa cemiyet dediğimiz topluluklar için mi, Müslümanlar için mi? Yani ben inancım gereği böyle konuşuyorum. Çünkü bunu konuşmak zorundayım ve inancım bunu Evet. gerektiriyor. Evet. Tabii ki farklı arkadaşlarımızın farklı inançları olabilir. Çok saygılı olduğunu düşünüyorum. Yani dediğim gibi hocam niyetinizi her zaman diri tutmak lazım. İyi niyet göstermek lazım. Bozuluyor. Yani o şeyler bozuluyor. Sizin daha çok bu konuda tecrübeniz vardır duyduklarınıza yönelik. Hepimizin tecrübesi hepimizden farklı Ömer. Evet. Yani o yüzden tecrübe farklı bir şeydir. Bir şeyleri yaşamış olmak veya yaşamamış olmak ne böyle övünülecek bir şeydir ne de ayıptır. Hayattır. Herkesin hayatı farklıdır. Yaşadıklarımız farklıdır. Hayat herkese farklı dersler veriyor. Evet. Anlatabiliyor muyum? Belki de senin yaşadığın şeyleri belki de ben yaşamamışımdır yani. O yüzden Evet. herkesin düşünceleri, tecrübeleri benim için çok önemli. Ve diğer arkadaşlar için de aynı olması lazım. Çünkü yani söylenilenleri akılda tutan, söylenilen şeyleri böyle düşünüp hayalinde canlandırabilen insan bence o arkadaşın yaşadıklarını yaşamadan bir üst levele atlayabilir. Ama söylenenleri hayal bile edemeyen, sadece laf olan dinleyen insanlar bunu yaşadıktan sonra öğrenir. Yani bu Evet. böyledir. Evet. Yani yaşadığımız deneyimleri içselleştirmek lazım. Bunda benim payıma ne düşen sorusunu sormak lazım. Bu Evet. kişisel gelişime çok katkı sunuyor hocam yani. Evet. Biraz hani havacılık sektöründe diğer hani yabancı insanları görmek, onları mesela gözlemliyordum. Yani yaşama sanatını nasıl benimsemişler noktasında. Evet. Böyle pay çıkartıyordum. Zamanla böyle sakin, sessiz, ılıman bir insan modeline böyle Sen maşallahın var ya. Sen diksiyonu falan da güzel, düzgün. Yani estağfurullah hocam. belli ki böyle bir şeyler yaşamışsın. Belli bir kültüre sahipsin. Güzel bir şey Ömer. Yani kardeşim. Güzel bir şey. Evet. Yani hocam bu birbirimizde olan meziyetlerin ortak iradeyle ve ortak hareketle mutlaka muvaffakiyet olabileceğimiz konular olabilir. Bu anlamda da hani inşallah ilerleyen zamanlarda tekrar böyle size attığım görsellerin de yani bir neticesi olursa İnşallah. hareket etmek isterim hocam yani. İnşallah. Bir şeyleri böyle biraz fazla hesaplayıp, fazla gözlemleyip, orada biraz fazla bulunup, o insanların yerine böyle biraz fazla kendini koyabildiğin zaman bir şeyler ortaya çıkıyor. Kesinlikle hocam. Yani şöyle Kesinlikle. söyleyeyim sana, bir işareti bulmak tabii ki önemli ama o işaretin olduğu yapılan bölgede bulunmak, o havayı solumak, oradaki şimdi bazı şeyler var, insan beyni onu gördüğü zaman algılıyor ama fark etmeden algılıyor ve insanlara bunu aktaramıyorsun. Yani bazı Evet. şeyler var. Bunları orada bulunduğun zaman çözebiliyorsun. O bölgede bulunmak, o bölgeyi tanımak çözümün yarısıdır benim gözümde. Kesinlikle hocam. Bazen de hani şu yanıltabiliyor. Yani bir işaret görüldüğü vakit hani hemen onun altını kazalım gibi bir mantık yürütüyoruz. Evet, İnsan evet, beyni buna yönelik. evet. Lakin bu işaretlerin ya bu yapıların, bu işçiliğin ya zaten amacı bu işin bulunmaması yani. Yani Evet. böyle de tarihi eser yani zarar vermemek gerektiğini düşünüyorum. Bu vesileyle bunu da Aynen zikretmiş öyle. oldum. Yani zaten bir işaret olduğu zaman akla ne gelir? Hemen define gelir, gömü gelir, para gelir. Doğru mu? Onu yapan insan da bunu biliyor zaten. Yani yapan insan şunu demez hiçbir zaman. Ben buraya işaret yapıyorum, bakın gömü burada, gelin bulun. Kimse demez. Bunu bir şekilde bulmaca veya labirent şeklinde insanların kafasını karıştırarak ama kendi bildiği anlam oraya yükleyerek onu yapmış ki kendi bulabilsin. Yani ben buraya işaret yaptım, işaretin altına da gömü gömülmesi gerekiyor. Adet böyledir diye. Gömü gömülmez zaten. Öyle bir şey yok. Bazen şöyle olabiliyor. Hani çok değerli gömüleri işte insan işaretin yanına gelir de araştırır da bulur. Hiç olmazsa
Bu araştırmayı da ben bunu önleyeyim diye işaretin yanına, yakınına, altına, çevresine ufaktan böyle bir şeyler koyulan oluyor ama genel olarak işaretin olduğu yerde gömü ya olmaz. Evet, evet Anlatabiliyor hocam. muyum? Olsa da dediğim gibi böyle hani bunu alsın yetinsin, gerisiyle uğraşmasın, asıl gömüye gitmesin diye koyulan bazı şeyler var ama genel olarak yoktur. Genel olarak. Söz buraya gelmişken hocam bu yılan kafasının olduğu yerde bu işin müjdesi olabilir mi acaba? Nasıl? Yani bu yılan kafası dediğim az evvel bahsettiğim yapı üzerindeki yılan kafasının yanına böyle bir müjdesi olabilir mi bunun? Şimdi olabilir yılan ama genelde yılan eğer ki o şekilde sadece sana bakıyorsa öncelikle dikkat etmen gereken benim açımdan çünkü ben böyle bir şey yaşadığım için sana söylüyorum. Evet, Bunu da evet tabii. Çok anlattım. değerli. Evet. Yılanın önce arka tarafı yani koruduğu bir şey var seni ondan koruyor. Yani arka taraf önemli benim gözümde şu anda. Arkası yoksa eğer ki sarp kayaysa mutlaka bu kayanın bir bitişi vardır üstü. Üstten arkaya doğru. Hocam, Ondan sonrası ön taraf. Ondan sonrası senin arka tarafın. hocam bahsetmiş olduğum alan günümüzde ormanlık bir alan. Ama evveliyatındaki konulan yer yani o yılan başının konulduğu yer yani bir toprak. Şey yok yani hiçbir şekilde arkasında önünde bir kaya yok. Yani böyle bir şey var. Ama lakin arkasına doğru gittiğiniz zaman ufacık böyle bir şey var. Bombele gibi bir yer var. Diğer yamaca geçiyor. Yani ufak. Hani aralarda böyle bir sıralı dereler olur ama bazı dereler vardır. Böyle geçersiniz çıkarsınız hemen. Öyle bir yere tekabül ediyor arkası. Bu kafasının arkası. Peki o işaretin olduğu kayanın altı zemin nasıl biliyor musun? Taş çıkıyor hocam. Taş çıkıyor. Zaten görselde attığında siz belirgin bir şekilde fark edeceksiniz. Oval bir zaten böyle bombileli bir taş var hemen yanında zaten. Dediğim gibi bizim hani tecrübemiz vesaire olmadığından dolayı bir de yasal olaraktan bazı şeylere gitmek istemiyorum. Böyle bir ihtiyatla gidiyorum yani hocam. Öyle alayım kazıyım falan mantığı yok bende. Evet. Şimdi o tabii ki yılanın baktığı kısım ama üçgen olan yerlerdi değil mi? Evet, evet hocam. Bence o üçgen olan yerlere eğer ki yılanın arka tarafında hani öyle göze görünen bir şey yoksa tabii ki bu makine gerekiyor bu işe hani ama yine de araştırmanı yap ama büyük bir ihtimal seni o bölgeye yönlendiriyor. Yani üçgenlerin olduğu bölgeye yönlendiriyor. Büyük bir ihtimal farklı işaretler de var. Eğer ki yanları böyle toprak gelmişse derenin genelde bu derenin yanlarındaki topraklar devamlı aşağı akar durumdadır. Yanlarda, duvarlarda olan şeyler hep kapanır. Mesela benim de yaşadığım bir şey var. Aynı şekilde kapanmış. İleride de mesela üstten, yandan yollar falan geçmişse o yolların topraklarını da döküyorlar zaten derenin yanına. Bu sefer hepten kapanıyor. Anlatabiliyor Evet. muyum? Yani o bölge o işler yapılmışsa boşuna değildir. Her şey birbirini tamamlar. O seni oraya yönlendiriyor. Aşağıda üçgenler var mesela. Sana bir şekilde yön veriyor. Anlatabiliyor muyum? Yani Evet. sıralı taşlar yapmışlar. Bu taşları boşu boşuna yapmamışlar. Kendi kendine de olmamış bu taşlar. Evet. Anlatabiliyor muyum? Yani aslında tam bölgesindesin. Bazı işaretler mesela bölgesel işaretlerdir. Bölgesel. Bu da aynı şekilde yılan aynı zamanda biraz böyle bölgelerle alakalıdır ama yılanın da dediğim gibi arka tarafında kuyruk tarafında bir şeyler bulunduğu oldu. Ben bunu yaşadığım için sana söylüyorum. Hocam hiç kuyruk değil. Bu direkt sadece kafası. Yani kuyruğu Evet. muyruğu yok. Sadece kafa koymuş. Yılanın Evet. kafası. Yani kobranın kafası kulaklarıyla konur ya. Aynı o şekilde bırakmışlar oraya. Aynı işte benim de aynıydı öyle. Çöreklenmiş Evet. bir kobra yılanıydı. Karşı tarafa bakıyordu ve sarp bir kayaya yapılmıştı bu. Kayanın da yüksekliği belki de vardı 5-6 metre. Sarp böyle kapkara bir kaya. Onun içinde bir de o yılanı nasıl yapmışlar? Onu beyaz mermer gibi bir taştan ayrıca bir taştan yapmışlardı oraya. Evet. O Evet. şeyi yılanı nasıl yapmışlar? O kadar güzel yapmışlar ki. Çöreklenmiş yılan kapkara taşın ortasında beyaz mermer gibi parlak bir taştan yapmışlar. Sana bakıyordu. Onun üstünde kayanın arka tarafına gittikleri zaman buldular mesela. Benim dediğim şey. Evet. Evet hocam. Yani. Biraz bu bahsettiğim yani bulduğum işaretin etrafını da bahsedeyim. Hani coğrafyasını da. Takriben bir 700 metre dere kenarından aşağı doğru gittiğiniz zaman çöp yani evlerin zemini belli. Bir yaşam söz konusu oralarda. Hatta değirmen olduğu var. Kilise olduğu söyleniyor yukarıda. Kireç taşı dediğimiz, kireçlik dediğimiz bir yer var. Buranın da bir
Yani o zamanki bir şey olduğu söyleniyor. Bir şeyleri imal ediyorlarmış orada. Vallahi Ama çok güzel bir yerdesin. Hani böyle bir Indiana Jones'un filmleri olur ya. Aynı öyle evet, güzel bir yerdesin. Gerçekten diyorum. İnşallah bir şeyler bulursun. Kimse bulmamıştır inşallah. hocam Yaşantı varsa suyun yanında zaten hep yaşantı olur. Yaşantı su neredeyse ona yakın olur. Çünkü susuz hayat yoktur. Onlar da eskiler de aynı insanlar su içtiği için uzak bir yere yaptığın zaman su getirip götürmek bir işkenceye dönüşür. O yüzden her zaman yaşam alanları suya yakın yerlerde yapılırdı. Yani suyun olduğu yerlerde hep bir yaşantı olmuştur. Eğer ki yaşantı varsa, kalıntıları da varsa orada mutlaka bir şey vardır Ömer. evet hocam, bu bahsettiğim yerler yüksek platolar, yüksek ovalar. Yani keşfedilmemiş yerler. Buranın yerlileri ancak bu şekilde benim gibi olanlar, Evet, evet. gezenler biliyor. Malum İç Anadolu bölgesinin nüfus popülasyonu da yaşlı oluyor. Evet. Gençler şehirlerde. Yani Gülizar kardeşim kervan hoş gelmişsin. Mustafa kardeşim. kervan geçmez, kuş konmaz dediğimiz tabir tam buraya uyuyor. Ama işte beni korkutan, dediğim gibi birincisi olarak yasal olarak gitmek istediğim. Yasal olmak zorunda yani bu. İkincisi işte tılsım diyorlar, define diyorlar, yılan bir bekçidir diyorlar. Evet. Yani böyle paranormal olaylarla da karşılaşmak istemiyorum yani. Çünkü buna hazır değilim. Yani böyle bir güç kendimde hissetmiyorum. Ya tılsım mısım olayını tabii biz bilemeyiz. Şu an var mı yok mu? Böyle bir işareti, öyle bir emareyle, işaretle, böyle bir şeyle karşılaşmadıktan sonra anlayamazsın. Öteki türlü hani bir şey karşılaşmazsan bence yasal olarak gerekeni yap derim. Ama hani hep tılsım olacak diye bir şey yok yani. Anlatabiliyor muyum? Hocam bir yönüyle acaba bu define sahipleri, asıl sahipleri bunu bir kalkan koruma olarak öne sürmüş olabilirler mi? Yani bu hikayeleri veya bu şeyleri, Hayır, hayır. tezleri. Gerçekten bunlar var. Gerçekten Ha, var. bunlar var. Var. Yapılan eskiden ne büyüler var, ne tılsımlar var, inanamazsın. Bende mesela bazı kayıtlar var. Yabancılardan aldığım, bunları çeviri yaptım kendimce. Ve bunlar gerçektir, vardır ama hepsinde olacak diye bir şey yok. Anlatabiliyor Anladım. muyum? Eskiden şu anki nasıl yalancı hocalarımız varsa okur üfler ama bir şeye etki yapmaz. Ancak kendi kendine okur üfler. Eskiden de aynı insanlar vardı. Tılsım yapıyorum diye yapardı. Nasıl olsa salla gitsin. Gözüne görünen bir şey yok. İnsanlar buna inanıyordu. Hani tılsım yapıldı diye bırakıp gidiyorlardı ama aslında etki yaptığı bir şey yoktu. Eğer ki böyle bir şeyler varsa anlatabildim mi? Yani Evet. inşallah tılsımsız veya yapılmış ama işinin ehli olmayan birisi yapmıştır. Sana denk gelir böyle bir şey yani. Onu demek istiyorum. Hep tılsım olacak Anladım. diye bir şey yok. Anladım hocam. Yani çünkü yani yaşam alanlarına kimsenin öteki taraftaki kişilerin de girmek istemem. Ne de onlar bana gelsinler, ne ben onlara gireyim. Ha, böyle hayatımızı güzel bir şekilde geçirelim istiyorum yani hocam. Ama biraz böyle tabii ki öyle de hani bir şey varsa zaten tılsım şöyle etki yapıyor ilk önce. İnsanları önce ürküterek, insanın içine o vesveseyi vererek bu iş başlıyor zaten. Mesela senin aklına ne geliyor? Yılan geldiği zaman, akrep geldiği zaman, ne bileyim farklı karışık şeyler geldiği zaman böyle bir ürperti, böyle bir korku veya soru işaretleriyle dolu böyle bir düşünce oluşmaya başlıyor değil mi? Bu işte vesvese bu şekilde başlıyor. Sen korkmayacaksın. Senin niyetin düzgün. Kimseye bir şeyin İnşallah. yok. Kimseden bir şey çalmıyorsun. Gideceksin. İnşallah. Yasal olarak gerekeni yapacaksın. İtikadını düzgün tutacaksın. Yüksek. İnşallah hocam. Bitti yani. Ama öteki türlü 50 tane vesvese dolaşmaya başladığı zaman insan kendi kendine bile bazen böyle ağaç köklerini, farklı şeyleri bir şeylere benzetmeye başlıyorsun. Korkmaya başlıyorsun. Özellikle bir de gece. Anlatabiliyor Evet, muyum? evet. Bunu kendimiz de yapıyoruz. Yani beyin bunu aslında yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu Hocam sefer ne oluyor? Çarpılıyorsun. O korku başladığı anda o çarpılma olayları zaten ondan sonra başlıyor. Ama itikadını düzgün tut kardeşim. Senin niyetin düzgün. Kimsenin malı değil. Gidip çalmıyorsun, etmiyorsun. Yasal olarak da hele bunu yapıyorsan hiç onu bunu boş ver. Git ne gerekiyorsa yap. evet hocam. Yaşım gereği ben ailemin en büyük torunuyum. Atalarıma yetişme, yani atalarım dediğim 2 kuşak ötesi. Dedemin annesine falan yetişme şansım oldu. Onların vermiş olduğu bazı telkinler vardır mesela bu konularda. Ve gerçekten şu an çok değerli görüyorum. Mesela geceleyin sıcak suyla ateşe dokunmayın derlerdi. Ondan Gülizar sonra kardeşim. Heh, defi hacetiniz olduğu vakit bunun çok kısa bir sürede, yani ateşe suya olmayacak şekilde derdi. Defi hacet konusunda mesela. tabii tabii. Yani onların şu andaki, o zamanki telkinleri şu anda yani gerçekten çok değerli görüyorum. Bunlara dikkat ettiğim için hiç olumsuz bir şey yaşamadım. Evet. Bütün eskiden söylenenler tabii ki hani biz koca karı lafı deriz. Koca karı lafı mesela şöyledir böyledir eski ama çoğunun aslında bir yaşanmışlıkları vardır ve çoğu bir şeylerden gelmedir. Yani bir tecrübelerden gelmedir aslında.
Evet. Anlatabiliyor muyum? Belki o söylediklerini belki mecaz anlamda söylenmiştir veya farklı bir böyle bir farklı şekilde söylenmiştir ama asıl söylenmesi hani gereken, asıl söylemek istedikleri konuyu sonra işin içine girdiğin zaman anlıyorsun. Yani onların da kafanda gerçekten yer etmesi güzel bir şey. Bu da bir Evet. derstir yani. Hani biz Yani mesela çoğumuz artık deriz ya o koca karı lafı ona inanmıyorum. Aslında öyle bir şey değil. çok değerli. Bunları Çok da değerli. bunları da böyle bir düşünmek lazım. Kötü bir şey değil yani. Kesinlikle. Bu bahsettiğim oğlum telli, yani bizim anamız derdik, bir şey Osmanlı kadınıydı. Reyhan hoş Kırık geldin çık kardeşim. kırık Aleykümselam. çık Evet. kırık çıkıkları olanları etle sarardı. Onun için 2 tane tedavi yöntemi vardı. Bir bal, hakiki, ikincisi de etti. Kırığı çıkığı böyle sarar yollardı yani. Atalarımız böyleydi. Evet. Hocam benim genel olaraktan durumum bu. Çok tecrübem yok. Belki sorusu olacak. Sizinle görüşmek isteyen insanlar olabilir. Onların da vakitlerini Evet. almak istemem. Evet. Arz ederseniz müsaadenizi istemek isterim Ne ben. demek Ömer? Vallahi tanıdığıma memnun olduk kardeşim. Seni gördük böyle güzel Değil oldu. mi Fabio? Çok Arkadaşlarımız teşekkür da ederim. vardır. Onlar da aynı şekilde bu şekilde. Şimdiden sonra böyle yayınlar yapıp ben de keyif alayım biraz yayınlardan. Çünkü ben de Kesinlikle. sizlerin söylediğini dinlemek istiyorum mesela. Güzel bir Hocam şey. bu arada Rusçanız var herhalde değil mi sizin? Ya, Rusçanız Nasıl? falan da var. Rusçanız falan da var herhalde. Yani anladığım kadarıyla. Rusçamız var, Arapçamız var, ufak tefek değişik dillerden var böyle. Artık bir yerlere gidip de yabancı insanlarla konuşmaya başladığın zaman ister istemez mecbur bir şeyleri böyle öğrenebiliyorsun yani. Ha, siz anladığım kadarıyla yurt dışından falan da davet ediliyorsunuz bazen. Onları da Evet. evet. Zaten benim buraya gelme sebebim buradaki şu anda çalışmış olduğumuz bir firma var. Yahudi firması bu. Zaten onların sayesinde geldik. Yani onlar benim oturum kartımı, vizemi, bilmem neyimi, her şeyimi yaptılar. Geldik buraya sağ olsun. Onlarla beraberiz yani. 2 senelik oturum Evet. kartı aldılar mesela. Bana hiç sıkıntım yok mesela. Onların sayesinde böyle geldik. Yani YouTube'dan gördüler, anladın mı? Evet. Ve bizi aslında bak bir dünya YouTube kanalı var. Ve benden önce açılmış bir dünya YouTube kanalları var. Ben hatta sordum. Dedim ki daha kanalımızı yeni açtık dedim. Hani neye nazaran, neye istinaden dedim. Hani bana bu kadar masraf ettiniz. Dedi ki bana dedikleri şuydu. Bizim farklı görüş açılarına ihtiyacımız var. Bak Çok farklı güzel. görüş Çok açılarına güzel. ihtiyacımız var. Diğerlerinin ne yaptığını biz biliyoruz diyor. Yani adam gidiyor oraya bir şey koyuyor yalandan buluyor. Yani bu işi sırf para için, içerik için yapıyor. Ama biz burada gördük diyor. Mesela derelerde, dağlarda, taşlarda sonra düşünce tarzlarınız, bir şeye bakış açılarınız yani farklı dinlerden, farklı kimliklerden ve farklı bakış açılarına bizim ihtiyacımız var dedi. Yani bizim için çok büyük bir külfet değildi seni buraya getirmemiz dedi ama Kesinlikle. bakalım dedi, görelim dedi. Senin hoşuna giderse bizle beraber kal dedi. Bak sen de bir şeyler gör, sen de bir şeyler öğren, yeni şeyler. Biz de sana verelim dedi. Sen de dedi yanlış olur, doğru olur diye düşünme dedi. Senin bakış açın ve diğerlerinin bakış açıları önemli diyor. Adamların dedikleri şuydu. Hepimiz aynı fikirde olursak doğru bir şey bulamayız diyor. Kesinlikle. Farklı Çok güzel. açılardan bakan insanların içinden çıkacak olan fikir doğrudur diyor mesela insanlar. Muhakkak. İstişare diyoruz biz de buna Tabii, hocam yani. tabii. Ama mesela örnek veriyorum burada 10 kişi var. 10'u da aynı şeyi düşünüyor ama yanlış olsa bile aynı şeyi düşündüğün zaman buradan bir şey bulamazsın. Farklı, düşünceler oluşacak. Hani muhalefet var ya, gerçi şimdikilerin adı muhalefet de yani gerçek anlamda muhalefet çok önemli bir şeydir. Çok değerli, çok değerli hocam. Yani ecdadımızın bize bir anlattığı, nakşettiği hikaye var. Yani Kanuni ile Şeyhülislam'ın davalık olması neticesinde Tabii. Yavuz Dedem, Kanuni Sultan kılıcı çıkarttığı vakit Şeyhülislam da topuzu çıkartıyor. Yani sen kılıçta ama bende de topuz var diyor. Yani karşılıklı bir Evet, denetim mekanizması var. Bu evet, anlamda sizinle tanışmam da böyle oldu. Yani zaten bir videonuza denk geldim. evet, Baktım böyle düz, sade, herhangi bir evet, kar amacı güttüğünüzü evet, düşünmedim. evet, Böyle bir içsel şey geldi. Dedim evet, ben burayı takip etmeye başlayayım. Yani evet, bayağı evet. uzun bir zamandır takip ediyorum. Eyvallah Ömer. Vallahi Evet, eyvallah. İyi oldu ya böyle evet, çok sağ olun. gördük birbirimizi iyi oldu. Diğer arkadaşlar da herkesi görmek isterim yani. Çünkü hepiniz beni görüyorsunuz Evet, ama ben sizleri görmüyorum. Anlatabiliyor muyum? evet hocam. Sözün Eyvallah. kısası ben arkadaşlarım adına müsaadenizle isteyeyim Eyvallah. hocam. Senin de işin vardır. Eyvallah Ömer. Görüşmek üzere kardeşim. Sağ olun hocam. Her zaman aynı şekilde böyle katılabilirsin. İstediğin Sağ şeyi olun hocam. konuşabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Görüşürüz Ömer'im. Selamünaleyküm. Ramazanınız mübarek olsun cümleten. Eyvallah kardeşim. Kendinize Senin de bakın hocam. görüşmek üzere diyorum. Hayırlı Eyvallah. günler. Arkadaşlar varsa böyle katılmak isteyen arkadaşlarımız aynı şekilde katılabilir, konuşabilir, muhabbet edebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok.
Bak ne güzel muhabbet ediyoruz Ömer kardeşimizle. Güzel bir şey. Güzel bir şey ya. Ömer kardeşimiz de temiz, dürüst bir arkadaşımız. Allah da onun işlerine rast getirsin. Hepimizin, cümlemizin inşallah. İbrahim abi gelseydi bak onu alırdık. O çok anlatacakları vardı. Bir. İkincisi bu yazılanlara bakayım. Arkadaşlar okuyamadığım mesajlar için hakkınızı helal edin. Seymur Rüstemov. Selamünaleyküm, Azerbaycan'dan selamlar sizlere. Kartın işareti hakkında teşekkürler. Seymur kardeşim hoş gelmişsin öncelikle. Bana e-mailden ne varsa yazabilirsin kardeşim. Müsait olduğu zaman hepsine bakacağım. Mehmet kardeşim sana selam verdim mi bilmiyorum. Mehmet Nuri Kozak kardeşim. Aleyküm selam. Aleyküm selam kardeşim. Bozdağlı kardeşim hoş gelmiş. Amerika kardeşim hoş gelmiş. Beni de yayına bağlar mısın diyor. Ha, Cevat yazmış. Görmemişim Cevat. Cevat söyleyeceklerin mi var kardeşim? Mailine bazı resimler attım. Bakabilir misin diyor. İshak abim bakacağım mutlaka abi. Sezgin Bektaş kardeşim aleykümselam hoş gelmişsin. İlgin kardeşim dediğim gibi kardeşim dikkat et kendine. Araç kullanırken böyle dikkat dağıtacak şeyler yapma. Abdullah Arman selamünaleyküm. Aleykümselam Abdullah hoş gelmişsin kardeşim. Gülizar ablaya da selam verdik. Aleykümselam. Can kardeşim hocam öyle bir ilan videosu var. Ben de görseniz çok şaşıracaksın. Hemen hocam böyle bir Can kardeşim şeyden bir at bana e-mailden. Gülzar kardeşim demiş ki nasıl bozulur tılsım? Bütün tılsımlar farklı. Onun nasıl yapıldığını bilmek lazım. Ona göre davranmak lazım. Ancak o şekilde bozulur. Kim yapmış, hangi dinden, ne, nasıl yapılmış? Ne demiş? Kururken tüyü yok. Islattığım zaman yılanın tüyü oluyor. Sapsarı diyor. İlginçmiş Can kardeşim. Bakayım ne yazılmış başka. Reyhan'a selam vermedik mi? Bilmiyorum hatırlamıyorum. Aleykümselam Reyhan hoş gelmişsin kardeşim. Mikail biz dinlemedeyiz diyor. Böyle biz seni dinlemeyi çok isterim açıkçası. Biliyorsun zaten kendin ama senin bazı mazeretlerin var. Buraya katılamıyorsun şu anda. Şimdi ses etmedi diyor. Böyle hikayeni geçen padişah. Akil kardeşim sağ ol. Sen nasılsın? Aleykümselam. İnsan kendi hatasını anlamaz diyor. Zaten anlasa bu insan o hatayı yapmaz zaten yani öyledir. Sesim kesildi katılamıyorum diyor. Sen biraz rahatsızdın zaten İshak o ilk yayında. Durumlar bu şekildedir arkadaşlar. İbrahim abi gelmedi mi? Cevat istiyorsan gel biraz muhabbet edelim. İbrahim abi geldiği zaman İbrahim abiyi de alırız. Arkadaşlar ne dersiniz? Önce size sorayım. Onay gelirse seni de alalım Cevat. Bozdağlı kardeşimizi de tanımak isterim. Mehmet abiyi de tanımak isterim. Ondan sonra yani arkadaşlar sıkıntı yok. Biz konuşmak isteyeceğimiz böyle bir tecrübelerimiz varsa gelebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Yılmaz gelmiş. Selamünaleyküm hocam demiş. Aleykümselam Yılmaz hoş gelmişsin. Üçgen alt tarafı da taşmış. Ne diyor? Bakayım. Yılmaz video var mı resim bir şey? Bir şey var mı?
E-mail'den gönderebilirsin. İbrahim abi teraviye gitmiştir inşallah. Gelir. Gelince de görüşürüz. İbrahim dayının mazereti var demiş. Cevat kardeşi al yayına diyorlar. Arkadaşlar Nurullah Cebe. Abi lütfen kalp yap demişler. Arkadaşlar kalp yapmayayım da diğer arkadaşlar sana kalp göndersinler söyleyeyim. O Nurullah bir kalp gönderin de gönlü olsun. Harabe yerler defineler hakkında bilgi verseniz sevinirim. Tamam Reyhan kardeşim. Var. Tamam resmi varsa atabilirsin. Cevat o zaman İbrahim abi gelene kadar anlatacaklarım varsa şey yapabiliriz. Cevat. Ahmet kardeşim nerede buldun bunları? Nasıl bir şeyler bunlar? Bu arada yayını da beğenelim arkadaşlar. Rica ediyorum sizden. Cevat kardeş katılmak istersen gel. Muhabbet edelim. İbrahim abi herhalde teraviye gitti. Teraviden geldiği zaman inşallah onu da almak isteriz ama mazereti varmış. Ne mazereti varsa inşallah kötü bir şey değildir. Cevat burada mısın? Burada mısın kardeşim? Önce onu bir sorayım. Arkadaşlar mazot yakmıyoruz. Lütfen beğenelim ki arkadaşa yardımcı olalım diyor. Eyvallah Doruk kardeşim. Videonun altında bir beğen düğmesi var arkadaşlar. Ona bir zahmet basalım ya. Cevat'a bir şey sorduk. Cevat'tan cevap yok. Herhalde Cevat burada değil. İshak abi sesi kesilmiş. Bu hastaydı. Biraz rahatsızdı bizim ilk konuşmamızda da. Adem kardeşim. Şu anda katılsa bile konuşamaz. Biraz boğazları şey. İshak abi tecrübelidir bu konularda. Tabii ki yayın almak isterim. Onu her zaman katılabilir. Ama biraz rahatsız olduğundan dolayı inşallah iyileştiği zaman yayına alacağım onu da. 117 kişiyiz. 12 beğeni diyor. Arkadaşların gönlü demek ki bayağı zengin. Yapacak bir şey yok. Canları sağ olsun arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Beğenmezseniz de olur. Hiç önemli değil. Önemli olan burada güzelce muhabbet edelim. Herkes Cinevizkale'deki 7 mezar arıyor. Fakat mezarlar ne şekil kapısı, hangi yöne bakıyor? 8 sene önce büyük parayı kiliseye kaptırdım diyor. Kaptırdın derken Mehmet nasıl kaptırdın diyor. Vasiyeti benim işaydı ha. Evet. Orada bir arkadaşımız geldi de yemek hazırlıyor kendine. Dedim sana hani engel mi oluyorum? Yok dedi. Konuşuyorsunuz ben seni anlamıyorum ama diyor güzel konuşuyorsunuz diyor. Abdullah kardeşim hoş gelmişsin. Cevat burada yok galiba. Ne demiş? Benim alanım
Krallar Vadisi, Mısır. Küçük işlerle ilgileniyorum arkadaşlar. Allah. Şu cevata bakayım. Dur bakayım şöyle yapalım. Böyle yapalım. Cevat'a da gönderdim bakalım yayın şeyini. Buradaysa gelir. Ömer Arman hesabım diyor. Böyle şu an aynen Cancan'a al demiş. Cancan kardeşim o zaman Ömer Arman. Ha, tamam. Hemen bakalım Cancan kardeşimizi alalım. Cancan kardeşimize bakalım. Cancan kardeşim seni yayın bağlantısı göndereyim. Sana gel istiyorsan yayına. Biraz tecrübelerinden bahset. İnsanlar, arkadaşlar dinlesinler. Ben de seni dinleyeyim. Gönderdim sana Cancan. E-mailine kontrol et. Oradaki bağlantıya tıkla gel. Bekliyoruz seni. Kaya mezarlarında mızrak tuzak olur mu diyor. Yani kaya mezarları öyle küçük kaya mezarlarında öyle bir şey olmaz zaten. Adam cesedi zaten oraya zaten zor koyuyor içindeki şeylerle beraber. Tuzak olacağını sanmıyorum öyle bir şeyler ama böyle çok büyük yer altındaki büyük oda gibi mezarlarda adamlar bir şeyler yapmışlar ki onu önemsemişler. İçinde bir şey var ki ve onu gömülen kişi de değerli böyle bir rütbeli veya işte üst mertebeden birisi ki orada bir şeyler olabilir. Zehir olur, ne bileyim farklı şeyler olur. Su olur, kum olur. Yanındaki devalar üstüne devrilir. Kaçacak yerin yok çünkü. Farklı tuzaklar olur. Eyvallah Cancan kardeş. Guru sen Krallar Vadisi ile uğraşıyorum diyorsun. Bir çalışman oldu mu Krallar Vadisi ile? Bir şeyler var mı? Ama oraya gideceğim. Öyle bir niyetim var. Guru. Gideceğim oraya. O benim kanalımın simgesi olan o ölüm Tutankamon'un ölüm maskesi var ya. Onu olsun, diğerlerini olsun hepsini böyle piramitlerin oraya gideceğim. Niyetim var. Orada da böyle bir güzel çekim yapacağım. Şöyle kendime bir zaman ayırabilsem gideceğim şöyle bir 10-15 günlüğüne oraları sırf o iş için gideceğim. Kapının işte hakkını isteyince başıma silah dayadı. Allah Allah. Adem kardeşim, İshak abinin iletişimi bende şu anda yok. Buradan muhabbet ediyoruz. Zaten kendisi buradaysa sana buradan kendisi verebilir. Hani ben başkasının bilgilerini birilerine verme taraftarı pek değilim. Kendisi buradaysa ki bende yok yani gerçekten yok. Biz burada yayına katıldı. Ben almadım. Ona göre eğer ki buradaysa da sana isterse sana veririm. Mehmet kardeşim istiyorsan gel yayına. Senin bu olayları dinleyelim. Biraz ilginç. İsim verme, yer verme ama olayları anlatabilirsin.
Bu işler sıkıntılıdır. En sıkıntılı işlerdir bu işler. En yanındaki böyle yakınındaki sevdiğin dostun bir bakarsın düşman olmuş. Tutankamon'un mezarlığı kim açtı sanıyorsun? Ulan böyle helal olsun. İnşallah öyle bir şey bulursun. İnşallah sen de yani bu şekilde değil de gerçekten istediğin şeyi elde edersin. Evet. Guru nasılsın? İyi misin? Sen o elindeki bir sıkıntı vardı. Elindeki sıkıntı geçti mi? O işleri hala aynı devam ediyor mu? Ufak tefek bir şeyler yapıyordun ya. Arkadaşlar bu arada o çubukçunun numarasını atmıştım size. WhatsApp numarasını yazdınız mı? Aynen ama arası %50 geçti. Aynen devam diyor. Eyvallah eyvallah. İnşallah iyi olur ya. Orusan kapağa bakıyor diyor. Kapağa bakıyorsa neymiş? Kaplumbağa Orusan kapağa bakıyor diyor. Kapağı şöyle bir açmanı bir aç bakayım. Kapakta ne varmış madem oraya baktın. Mehmet Nuri Kozak. Hangi Mehmet olacak? Mehmet abi. Ben müsaade isteyeceğim. Telefonum şarjı bitiyor. En kısa zamanda sizinle çok canlı yayına katılmak isterim. Başımdan geçenler size ve buradaki arkadaşlar abimlere paylaşmak isterim. Eyvallah Can kardeşim. Sıkıntı yok. İnşallah. Arkadaşlar ne güzel bir şey değil mi? Böyle birbirimizi burada tanımış olup birbirimize karşı böyle iyi niyet, güzel düşünceler beslemek ne kadar güzel. Benim çok hoşuma gidiyor şahsen böyle siz burada birbirinize karşı güzel şeyler gerçekten böyle içten kendinizi böyle ifade ettiğiniz zaman, karşı taraf sizi anladığı zaman böyle gönül aldığınız zaman ne kadar güzel oluyor ya. Benim çok hoşuma gidiyor şahsen arkadaşlar. Yani. Böyle bir dostluklara, arkadaşlıklara, beraberliklere bir şekilde vesile olmak çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Arkadaşlar o bir tane çubuk yapan arkadaş vardı. Onun numarasını ben dün yazmıştım. Aldınız mı WhatsApp numarasını? Ortamı yabancılarda bulamazsın. Diğer ülkeler... Zapraszam, no. Ha? Zapraszam. Хорошо. Może тебе... Okey, хорошо. Bu ülkeler bu bize aittir. Gönül köprüsü diyor. Aynen öyle böyle kardeşim. Aynen. Doğru söylüyorsun. Abdullah Arman. Abdullah kardeşim bakacağım mutlaka. Şu an bakma imkanım yok ama bakacağım mutlaka.
Arkadaşlar kendime şöyle bir çay dolduracağım. Bir dakikanızı alacağım. Müsaadenizi istiyorum. Geliyorum hemen. Vallahi geldik. Abdullah kardeşim bakacağım mutlaka. Benim maili yok katılamam diyor. Eyvallah. Evet. Yazılanlara bakıyorum. Faik Çağlı kardeşim. Uzatmayla cevap vermemi bekliyorum. Başarının devam olsun. Faik kardeşim eyvallah. Mutlaka ben cevap vereceğim. Hakkını helal et kardeşim. Hemen şu an cevap verme imkanım yok da. Müsait olduğum zaman bakacağım. Göndermişsen mailler bende mutlaka var. Arkadaşlar anlatacak böyle bir tecrübeleri olan arkadaşlar varsa yaşadıkları böyle insanların da ilgisini çekecek, merak ettikleri böyle güzel tecrübeleri yaşanmış şeyleri olan varsa yayına gelebilir, anlatabilir, ben de dinleyebilirim. Benim için de keyifli olur, arkadaşlar için de keyifli olur. Bilginiz olsun. Samet'im hoş gelmişsin kardeşim. Hayırlı gecelerin olsun. Nasılsın, iyi misin? Samet sen miydin? Daha önceden böyle bir yayına alma durumu vardı. Bir şekilde yapamadık, olmadı. Yoksa kimdi ya? Unuttum.
Her şey yolunda mı Samet? Başka birisiydi o zaman. Nasılsın Samet? Neler yapıyorsun? Ramazan nasıl geçiyor? Eyvallah eyvallah. Tabii ki öyle. Durduğun zaman zaten bittin. Mecbur yola devam edeceksin. Hangi yola çıkmışsan o yolu bitirmek lazım. Yarıda bırakmamak lazım. Öyle veya böyle. Ya bir yola çıkmayacaksın ya da çıktığın yolu bitireceksin. Telegram'dan attım dünkü yaptığımı diyor. Eyvallah. Şimdi yayınımız var ya bakamayacağım. Birazdan bakacağım ama. Çubukçunun numarasını dediniz üstad. Dün verdim yazdım ama herhalde arada kayboldu. Görmediniz. Gece vardiyası çalışma diyor. Eyvallah Samet'im. İbrahim Temel. Selam. Aleyküm selam İbrahim. Hoş gelmişsin. Onun numarasını istiyorsan bir daha yazayım diyeceğim ama numarayı bakayım şöyle. Ben hemen bir telefona bakayım da onun numarasını ben buradan tekrar yazayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet. Arkadaşlar şöyle yapalım yazalım. Telegram linkini atabilir misin? Yukarıda yazmışım. En üstte var İbrahim. Daha önceden yaptığımı atmıştım bakmadın diyor. Baktım ben attıklarına baktım böyle. Telegram linkini atar mısın? İbrahim kardeşim Telegram linki en üstte mesajların en üstünde olacak. Bakabilirsin. O şeyin numarasını yazalım. Evet. 280. Arkadaşlar onun WhatsApp numarası var. Doğru mu yazdım bilmiyorum da. Oradan yazın artık ona.
Karadeniz turuna ne zaman çıkıyoruz diyor. Samet, Karadeniz turuna ne zaman çıkıyoruz? Güzel bir soru. Onu ben de çok merak ediyorum. İlk fırsatta çıkacağız. İlk bulduğum fırsatta Karadeniz turuna çıkacağız. Zaten geleceğim zaman haberin olur mutlaka. Fena hava yaptı bizde. Karayel esiyor. Tekne ne diyor? Tekne kafamda kaldı diyor. Valla dikkat et. Böyle yani bu işler deniz işleri sıkıntılı işler, zor işler. Hiç benlik bir iş değil yani açıkçası. Herkes bildiği işi yapması lazım diyorlar ya. Burada da mesela geçtiğimiz gün, dün değil evvelsi gün galiba çok felaket soğuk vardı, felaket rüzgar vardı. Şimdi de birkaç gün içinde 20 derece falan olacak diyorlar ama bunların hava tahminlerine inanmıyorum. Bunlar yarını anca tahmin edebiliyor. Ertesi gün yalan. O yüzden pek şey yapamıyorum yani. İnanmıyorum da ama öyle söylüyor. Yılmaz kardeşim mutlaka bakacağım. Mutlaka bakacağım. Şu anda bakma imkanım yok ama birkaç gün içinde böyle bir boş zamanım olacak. Hepsine bakacağım. Bir tane değil gönderilen mesaj. Bir dünya mesaj var. Ne demiş? Beni İstanbul'dan alacaksın abi unutma diyor. Eyvallah Samet. Hele bir geleyim kendimi bir İstanbul'a atayım da. Gerisi kolay. Bugün kontrol ettim. Ne olacağı belli olmaz deniz. Bir gecede 9 doğru diyor. Doğru. Öyle. Böyle tavsiye edeceğim. Ben balıkta kızartmayı seviyorum. Yani haşlanmış böyle haşlama balıkları veya işte çorbasını falan sevmiyorum. Közde olur, kızartma olur. Anladın mı? Hangi balığı tavsiye ediyorsun? Hangisi lezzetli? En lezzetli parasını bahsetmiyorum. Yani en lezzetli balık hangisi? Kızartma yapacağın zaman. Türk, bu şahıs Türk. Daha önceden Ukrayna'da şeyi varmış, iş yeri varmış. Aynı bu alan tarama, bu tarz şeyler yapıyormuş. Yani orada satıyormuş. Orada her tarafa satıyormuş. Bayağı bir kişisel yani özel böyle müşterileri var bunun. O savaştan dolayı Türkiye'ye dönmüş. Türk tabii ki yani. Yazın o yüzden dedi tek Türk numaramı ilk etapta verme de dedi. Çünkü dedi beni uyutmuyorlar dedi. Telefonu kapatmak da kapatamıyorum dedi. Çok arıyorlar dedi. WhatsApp'tan yazsınlar dedi bana. Ben de zaten gerektiği zaman dönüş yaparım dedi. Yazarım, izah ederim. Gerekir neyse yaparız dedi. Bu sadece WhatsApp yani aramalar değil. Sadece yazın. Adam zaten başından açmış işleri. Arkadaşlar Türkiye'de teravih namazı ne zaman bitiyor veya bitti mi? Direklerini çekiyorum. Bir hafta telefon çekmeyen bir yerde çalışacak da göremeyecek. Şimdi bakma şansımız var mı? Rahatsız ediyorum ama demiş. Yılmaz kardeşim ben şöyle yapayım. Şu an yayındayız ya bakma imkanım yok maalesef. Hakkını helal et öncelikle. Çünkü yayını telefondan yapmak zorundayım. Bilgisayardan olmuyor. Ortak yayın olduğu için bu şekilde yapılmış. O yüzden telefonda bakma imkanım yok şu anda. Ama baktığım zaman ben sana yazacağım. Baktığım zaman mutlaka ben sana yazacağım. Lüfer 10 numara ızgara olur. Genelde yağlı balıklar ızgara yapılır diyor. Kilosu ne kadar börü şimdi Türkiye'de kalkan balığının?
Makine var abi. Nokta atışı yapıyor bendeki diyor. Sende ne makine var İbrahim? Namaz bitti diyor. Ha. Hiçbir makine nokta atışı yapamaz diyor. Adem çubukka ne sorun yaşıyorsun diyor. İshak abi soruyor. Buradan yazabilirsin İshak. Hani telefon vermeyebilir, veremeyebilir. Normaldir. Çünkü bu işlerde herkes anlayışlı karşılar bu işi. Ama buradan yazabilirsiniz yani nedir ne değildir. Eyvallah Yılmaz kardeşim. Ben sana mutlaka dönüş yapacağım kardeşim. 20.48'de namaz diyor. Dönüş yapmadım diyor. Kenan. Kenan Telegram'da o kadar mesaj var ki inanamazsın. Bakmadıklarım çok var. Sen de varsın aralarında. Bana e-mailden attın mı Kenan? Kule kale batıya düşer diyor yalnız. Ceneviz kule düşer diyor. Doğru olabilir Mehmet kardeşim. Yani dediğin bakmak lazım ona. Alamadım. Civalı diyor. Vallahi benim dediğim kişi civalı müvalı nedir? İçinde nasıl yapıyor onu bilmiyorum ama hani bir zaman size ben bahsetmiştim ya alfa pirinci diye. Hani kendi döktürüyor metalını saf. Ondan yapıyor. İşini güzel yapıyor yani. Onu demek istiyorum. $1000 bizde diyor. 2500 İstanbul lokanta fiyatı. Ne bu 2500? Bir tane balık mı? Yoksa kilosu mu? Lüfer en kral balıktır diyor. Yunanistan'da yaptırdım diyor. Alan taramayı mı yaptırdın Yunanistan'da İbrahim? Link bulamadım diyor. Yukarıda var aslında. Ben link attım. İbrahim. Mesajların en üstüne bak. Telegram linkleri yazar zaten. Aşağıda Telegram'ı yazmışım. Eyvallah Yılmaz kardeşim. Yalan söyleyecek durumumuz yok. Zamanımız yok. İşimiz de olmaz. Zaten kendimize ayıracak zaman bulamıyoruz. Bir de şimdi kimine yalan söylediğimizi mi düşüneceğim ya? Böyle bir şey mi var? İşimiz olmaz yalanla vallahi. Neyse o. He yok yani nedir? Zikzak etmeye gerek yok bu hayat. Bu hayatta zaten zikzak olan insanlar bir dünya var. Biz düzgün gitmeye çalışıyoruz. O şekilde. Yolumuz o şekilde yani. Tamam Kenan. E-mailden yazdıysan ben de hani bakmadıklarım belli oluyor zaten. Barbunu çok delidir diyor. Bayılırım abi. Hele ki teknede süper olur. Vallahi teknede güzel oluyor. O doğru bak. Mikail. İbrahim kardeşim sen şeyden yazmış mısın bana? E-mailden yazmış mısın bana? Kilo kalkanın diyor. Vay be. O kadar pahalı mı ya? Eyvallah Mehmet kardeşim. Mehmet kardeşim bu konularla alakalı böyle bilgin varsa anlat istiyorsan bağlayayım seni anlat. Biz de dinleyelim. Arkadaşlar da dinlesinler. Denk gelirse daldığımda affetmem diyor. Kahvedeyim de telefon şarjda severek sizi izliyorum hocam. Size zahmet zamanınız varsa domuza bakmak gibi bir zamanımız var mı? Bir de çubukçu cebini bizimle paylaşabilir misiniz? Az önce yazdım çubukçunun cebini Cancan. Şeylere de videolara, resimlere falan da şimdi bakamayacağım çünkü yayındayım ya yapamıyoruz maalesef.
Baktığım zaman mutlaka cevap vereceğim yani. Adem kardeşim, İshak abi buradan belki veremeyebilir. Hani normaldir. Buradan paylaşamayabilir belki ama hani buradan isteyeceklerini sorabilirsin. Çok yalanlar dolanıyor. Bıktım artık bu yalanlardan ama siz Aran'ın dizisinin vallahi anladım. Ya Yılmaz, şimdi herkes bir şey der, tamam mı? Onların içinden sen mantığına uygun olanı seçeceksin. Herkes bildiğini anlatır. Belki özellikle yalan söyleyen olur. Belki hani bilmiyordur, atar. Belki bir yerden duymuştur, onu söyler. Anlatabiliyor muyum? Senin mantığına ne yatıyorsa, hepimizin aklı var, mantığı var, fikri var. Doğru mu? Senin mantığına ne yatıyorsa, biraz da araştırmalarına uyan hangisiyse ona bakacaksın. Anlatabiliyor muyum? İnşallah bir dahaki sefere yanına uğrayacağım inşallah demiş. Benim email yok, bana Nuri ismini kullanırsan sevinirim diyor Mehmet. Eyvallah Mehmet kardeşim. İsmini Nuri ismin galiba. Nuri olarak değiştir Mehmet. Yani zor bir şey değil. YouTube'da giriyorsun isminin olduğu yere değiştiriyorsun. Şimdi Mehmet yazdığı için aklımızda kalmayabilir yani. Şu anda tabii ki aklımda ama çok teşekkür ederim. İki parmaksız Bayram Kekilli. Aşağıya meyilli bir yılan, ağzı kapalı yılan. Evet, üst kısmında kanal ile yılan yapılmış bir görüntü. Bayram, resmin, videon varsa bana e-mailden yaz kardeşim. Telegram'a da atabilirsin. Diğer arkadaşlardan da yardım alabilirsin. Telegram grubu da var. Ama e-mailden yazarsan ben en azından hangisini okuduğumu, hangisini okumadığımı oradan görebiliyorum. Telegram'ın içinde çok mesajlar olduğu için aralara kaybolabiliyor. Göremeyebiliyorum yani. Duru, Türkiye'ye geldiğim zaman, müsait olduğum zaman mutlaka yanına geleceğim. Haberin olsun kardeş. Ona göre seninle bir işimiz var. Bilgin olsun şimdiden. Telsa dedektör, hello my friend, welcome. How are you? Arkadaşımız devamlı böyle bu işlerle ilgili, yabancı, devamlı böyle bizi takip eder, sağ olsun. Efe Sevinç Tekin. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Efe hoş gelmişsin kardeşim. Abi ben hala buralar demiş. İlgin kardeşim. Eyvallah. Eyvallah İlgin. Anlatacağım bir şey varsa istiyorsan bağlayayım İlgin. Bak bu kadar beklemişsin. Konuş. Seni de tanımış olalım. Ne dersin? Ama yoldaysam tabii bu işi yaş yani de. Tesla dedektör Meksikalı mı acaba? Nerede? Where are you from? Telsa dedektör. İngilizcemiz biraz kısıtlı ama olsun, anlar bizi. Biraz iyi verirse Bayram Kekilli falan. Evet. Mezar hakkında biraz bilgi verir misin? Bayram, bildiğin bir yer varsa, resimlerin varsa bana şimdi at. Tamam mı? Ben bakayım onlara. Ona göre ben sana e-mailden dönüş yapayım. Olur mu kardeşim? Efe kardeşim, ben böyle daha önce hiç rast gelmedim açıkçası. Aynı sen dediğin gibi. Tamam, sende var mı? Bende olan belgeleri ben paylaşacağım Mehmet. Anladın mı? Arşivden çıkan belgeler de var. Gerçekten devlet arşivinde olan çıkan belgeler de var. Ben onları da paylaşacağım bu konuyla alakalı. İşin zor, Allah yardım etsin, bu kadar yansıya bakmak zor iş. Aynen öyle. Selamünaleyküm. Mehmet, aleykümselam kardeşim, hoş gelmişsin. Onunla verdiğim, buralardan geçersen görüşürüz. Eyvallah. Ben şeydeydim, ben de yakın bir zamanda Almanya'daydım.
Frankfurt taraflarındaydım. O taraflardaydım. İşlerimiz vardı. Birazdan bağlanırım diyor. Sen orada mı kalıyorsun? İlgin. Eyvallah böyle ya. Mutlaka görüşeceğiz kardeş. Mutlaka fırsat olduğu zaman, geldiğim zaman görüşeceğiz. Bensiz olmaz. Mikael görüşürüz inşallah. Görüşürüz. Telegram var yukarıda bizim İbrahim. Linklerini paylaşmışım. Mesajın ilk başlarına bakman lazım. Link olarak atmışım. Sen Telegram'a at. Ben oradan bakayım. Bana Telegram'dan özelden de yazabilirsin. Anladın mı? Furkan kardeşim hoş gelmişsin. Yaş kaç Furkan? ...8.05 yatsı namazı 8.50'de çıkıyoruz diyor. Anlaşılan Furkan daha hayat yaşaması lazım. İnşallah belirli bir zamana kadar hayatta kalabilir diye düşünüyorum. Ama altın madeni de var diyor. Radyesteziyle uğraşıyorum demiş İlgin kardeşim. Uğraşıyorum derken neler yapıyorsun? Ne konularla daha böyle yoğunsun İlgin? Anlatacak bir şeyin varsa burada radyesteziyle uğraşan başka arkadaşlar da var. Gri civa olan çubuk değerli metali çeker mi, bulur mu diyor Adem kardeşim. Adem kardeşim benim şeyim hani düşünce yöntemim şu. Metalin saf olması. Yapılan metalin saf olması. İçinde böyle fazla farklı karışımların olmaması benim için daha iyi. Yani farklı kimyasalmış bilmem neymiş. Onlar benim pek şeyime yatmıyor yani. Kafasında bir sayı tuttu ben tanıdım diyor. Tamam şimdi o zaman yapalım İlgin. Burada arkadaşlar var. Nasıl bir şey yapalım? Uzaklık fark ediyor mu? Önce onu sorayım. Başlamıştınız diyor. Başladığımız o devam ediyor. Doğru. Bir de orada biraz sıkıntılar var nedense bilmiyorum. Orası yolun böyle bir ne diyorlar orada? Yaşantı var orada. Etrafında yaşantılar var. Ondan dolayı artık ne oluyorsa biraz böyle beklemedeyiz o konuda yani. O beni ilgilendiren bir konu değil. Ne zaman derlerse ucum. O zamana kadar bekliyoruz. Başka birinin cebinde miktar parasını tanıdım diyor. Para tanıman güzel bir şey. Faydalı bir şey yani. Ses normal aslında. Sesim geliyor arkadaşlar. Sende bir sıkıntı olabilir telefonda. Neresinden sana çizebilirim? Nerede sinyal var? Define işlerinde de resimden sana çizebilirim. Nerede sinyal var diyor. Ha. Bak Mikail. Arkadaşlar bak İlgin ne diyor? Define işlerinde de diyor resimden sana çizebilirim. Nerede sinyal var diyor mesela. Kanalı beğenip kanala abone olalım arkadaşlar demiş. Arkadaşlar bakın Mikail kardeşimiz ne diyor? Kanalı beğenip kanala abone olalım diyor. Videoları da beğenelim bir zahmet arkadaşlar. Derinlik falan hepsini
Biliyorum diyor. Yerde ufak sabit bir taşın yer yüzeyinde tek tavuk ayakları da yok. Anlamını yorumlayabilir misiniz? Taş nasıl bir taş Yılmaz? Arkadaşlar seste bir sorun var mı? Sesimi duymuyor musunuz? Radyastezi çözenin başka bir şeye ihtiyacı kalmaz diyor Mikail. Mikail de bu işlerle ilgili. İlgin kardeşim. Mikail kardeşim, birbirinize bu konuyla alakalı sorular sorabilirsiniz. Bak İlgin kardeşim de bu işlerle ilgiliymiş. Mikail kardeşimiz de aynı bu işlerle ilgili. Ne zamandır ilgileniyorsun radyesteziyle demiş. Bak oku İlgin ne diyor. Evet geliyor. Ha, sesim tamam, sıkıntı yok. Facebook'tan sana attığım videonun baktın mı diyor Ömer. Ömer kardeşim, inan şu an videolara bakamadım. Ama atmışsan mutlaka bakacağım. Bu önümüzdeki birkaç gün içinde böyle bir boşluk zamanım olacak birkaç gün. Gelen Facebook olsun, Telegram olsun, e-mail olsun, bir dünya mesaj var. Yani bir gün boyunca tek başıma onlara bakmam lazım. Ben bu işi profesyonel yapıyorum diyor. Ne zamandır yapıyorsun? Nasıl zengin olmadın onu anlamadım diyor. İlyas Nele nasıl zengin olmadın onu anlamadım demiş. Krom siyah bir taş yani cam gibi. Siyah bir taş cam gibi. Yani yok köklü taş mı yan tarafında derken etrafında ne var? Hani bölge nasıl bir bölge? Anlatabiliyor muyum? Tamam ses iyi sıkıntı yok. Özcan kardeşim bak sen buradasın hala. Eyvallah. Böyle sessiz sakin bir şekilde dinlemeye devam ediyorsun o olayları. Özcan kardeşim seni tanımak isterim, görmek isterim. Eğer ki müsaitsen tabii. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani bu anlatacağınız böyle güzel yaşadığınız maceralarınız varsa, tecrübeleriniz anlatabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok, katılabilirsiniz. Ben de sizi görmüş olurum. Tüm videolarını kaydetmiştim. Benim de ilgi alanım radyestezi diyor. İlgin kardeşim. Mikail'in de ilgi alanı radyestezi. Onun için ben dedim ona. İnşallah demiş. Evet tabii demiş. Kekili büyük istavrozun işaretinin içinde kabartma üçgen var. İstavrozun yan uzun içindeki üçgeni mi takip edeyim diyor. Kısacık bilgi resimleri ayarlayayım. Atacağım bu arada şuymuş. Bayram resimleri ayarla ama net olsun. Uzaktan olsun, yakından olsun. Bir de yanına ölçü koy. Metre gibi bir şey uzat. Yani en azından baz alabilelim ne kadar bir şey diye. Derinliği varsa derinliğine de bakalım. İşaretin olduğu yerden etrafı çek. Video olarak da çekebiliriz. Çok yavaş. Etrafı şöyle bir görelim. Anlatabiliyor muyum? Ne var ne yok bilgi olarak da yazabilirsen onlara göre böyle bir değerlendirme yaparız. Ne zamandır ilgileniyorsun radyesteziyle? İlgin. Bak Mikail soruyor. 1 yıl olmuş. Kadar define buldun. Altın ama gece gündüz de deneyler yapıyorum diyor. İlyas kardeşim kime diyorsun bunları onu tam anlayamadık. Önce bir kime dediğini bilelim ki cevap verelim de. Daha çok başındasın yolun diyor. Ya bu işler kolay değil. Vazgeçmemek lazım. İbrahim. 13 yıldan beri yapıyormuş. İkiler arasında 500 metre kuzeyindeki eski büyükler var.
İki dere arasında 500 metre kuzeyinde eski öyküler var. Güzel yerdesin aslında Yılmaz yani. İnşallah bir şey bulursun kardeşim. 13. Çubukla diyor boşluğun odanın yüksekliğini net olarak sana söylerim diyor. Bunu kimse bilmiyor. 1 metrelik krom çubuk yaptım. Kollarım ağrıdı. Sonuç 0. Böyle. Ben buldum bir yöntemi diyor. Güzel bir şey. En azından uğraşmışsın. Kendine göre bir yöntem bulmuşsun. Konuşarak mı yapıyorsun radesteziyi diyor. Ve işaretten ölçüm yapılıyor. Bu olay doğru mu? Ölçüm yapılıyor. Bu olay doğru mu? Tabii ki ölçüm yapılabiliyor. Evet. Çini ile bağlantılı değil mi diyor. İlyas kardeşim bazı şeyleri soruyorsun güzel bir şeyleri de bazı şeyleri bazı yerlerde söyleyemiyoruz maalesef. Kendin de tahmin edersin. Yani şöyle söyleyeyim. Sen kendini böyle benim yerime bir koyduğun zaman ne söylemek gerekir, ne söylesen sıkıntı yaşarsın. Onları sen tahmin edersin. Mesela ben bu kanalın hakkında kısmına baktığınız zaman orada bir yazı var. Zorunlu bir yasal uyarı var. Bir de yazılar var. Ne yazılmış arkadaşlar? Yaptığımız her şey eğlence amaçlı, mizah amaçlı, kurgu, gerçeklerle hiçbir alakası yoktur diye yazmışız. Doğru mu? Neden yazmışız arkadaşlar? Yani bazı şeyleri anlamak lazım. Zaten bu işleri bilmeyen pek hani anlatsan da anlamazlar da ama bu işleri bilenler en azından kendilerini benim yerime koyanlar bazı şeyleri anlarlar. Doğru mu arkadaşlar? Maneviyatın çok yüksek olmalı. Anestezi başka türlü yapılmaz. Tavuk önünde kuru bir göl var. Zamanında da bu kuru derken şu an kuru yani öyle yalandan eskiden de göle benzer bir yer değilmiş herhalde. İstersen beni de kat diyor. Zigara ile bak yere diyor. Yayına. İlgin kardeşim. Tamam. Senin bana bir e-mail at. Yukarıda benim e-mailim var. O e-maile bir e-mail at. Kendini hatırlat. Ben sana bir bağlantı göndereyim. Bağlantı linki. Ona tıkladığın zaman geleceksin. Bilgi alıyorsun diyor. Tavuğun neresinde nereye bakacağım diyor. Şimdi Yılmaz o bölge önemli. Yani şimdi tavuğun duruşuna ayakları yok dedin değil mi? Yani büyük bir ihtimal etrafındadır. Etrafındadır. Kayanın etrafındadır. Yakın bir bölgededir. Bir de tektir zaten. Çin'i ile demek istedim. Cin ne demek istedim? 3 harfler. Maneviyat derken 6. his faydalı olur mu diye. Doğru ben de demezdim. Yani İlyas kardeşim şimdi ne diyeyim yani sen hani hepimiz yaşlı başlı insanlarız. Aklımız var, fikrimiz var, mantığımız var. Sonuçta bir yaşadığımız sistem var ve kanun kurallar var. Doğru mu? Bir şey söylediğin zaman bazen insanlar sıkıntı yaşıyorlar. İstediklerini söyleyemiyorlar, konuşamıyorlar, gösteremiyorlar. Doğru mu? Şimdi bazı şeyleri bunları düşünmek lazım. O yüzden biz de insanız da yani biz de sıkıntı yaşamak istemeyiz İlyas. Ne diyeyim yani kardeşim. Şimdi bir şey olduğu zaman insanlar ben böyle bunu buldum işte şunu aldım şunu ettim diye böyle insanın içine çıkarsa böyle bir sivrilirsen bu sefer sıkıntı yaşamaya başlarsın. Her zaman böyledir. Yaşantın öyle olmalı.
Doğru ve düzgün bir insan olmalısın diyor. Ben de kat istersen. İlgin, bak ben az önce sana bir şey söyledim. Bana bir e-mailinden bana bir e-mail atman lazım. Benim yukarıda ben e-mailimi paylaştım. O e-mailde benim hani ben şu ilginim diye yaz işte. Ben sana bir link göndereyim. Anladın mı? O linke tıkladığın zaman geleceksin. Ses normal diyor. Temizde yapmış abi. Selam dostlar. Yozgat'tan yazıyorum. Talipleri bekliyorum. Remzi, hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Remzi, Yozgat'ın neresindensin kardeş? Bilgiyi sözlü mü alıyorsun diyor. İlgin, e-mailin var mı senin? E-mail adresin. E-mail adresin varsa o e-mail adresinden benim yukarıda mesajların ta üst tarafında yazdığım kendi benim e-mailime herhangi bir e-mail gönder bana. Ben de sana o e-mailden geri bağlantı linki göndereyim. E-mail gönder ki ben sana oradan bir link göndereceğim ki ona bastığın zaman yayına katılabilirsin. Başka nasıl katılacaksın? Edilmiş sanki hocam yere edilmiş sanki yem yiyor. Ağzından da yem var. Gizli bir tavuk şu tekneden göremezsin diyor. İlyas kardeşim, eyvallah, sağ olasın. Her zaman seni de aramızda görmek isteriz kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Düşüncelerine saygım var. Tabii ki böyle saygı çerçevesinde olduğu sürece herkesin düşüncelerine, herkesin saygısı olur zaten. Abi kardeşiz, burada bir arkadaşız. Böyle bir muhabbet ediyoruz. İnşallah sen de aramızda olursun. İleriye dönük böyle güzel zamanlarımız olacak. Güzel yerlere geleceğiz. Farklı güzel içeriklerimiz olacak. Onlardan siz de keyifli bir şekilde izleyeceksiniz. Keyif alacaksınız. En azından orada burada yalandan oradan buradan takı dükkanlarından aldıkları o takıları bir yerlere koyup veya işte ne bileyim etrafında böyle sarı folyoları olan altına benzeyen içinde çikolata olan şeyleri bir yerlere koyup da 5 dakika sonra bulup da altın bulduk diye sevinip size yayınladıkları zaman sizle beraber o videoları izlerken o buldukları çikolataları yiyen insanlar değiliz. En azından böyleyiz. Yani çünkü niye? Siz de benim gibi bir insansınız. Yani benim bu gibi yalan dolan işleri yapacak zaten zamanım yok. Yani ben zaten burada zor zaman buluyorum. Video yapamıyorum. Kendime zaman ayıramıyorum. Bir de şimdi milleti kandıracağım diye nasıl kandıracağım, kime ne yalan söyledim bir de onu mu düşüneceğim? O kadar işimin içinde ya. O kadar mı işsizim, boşum yani? Öyle boş insanlar Allah göstermesin ya öyle bir şey. O kadar şeylere bizim işimiz olmaz, zamanımız da yok. Ay, ne diyeyim ya, herkes bir yol tutturmuş, herkesin bir seveni var, herkesin bir izleyeni var. İşte öyle şeyleri de seviyorlar demek ki, yapacak bir şey yok. Ama nedense arkadaşlar öyle yalandan bir şeyler yapıp her gün bir şey dit orada onu bulduk bunu bulduk havalara zıplayıp da yalandan işler yapanın nedense aboneleri çok, bir de videolarını da çok beğeniyorlar. Ben anlamadım. Vallahi anlamadım arkadaşlar. Çözemedim olayı yani. Konu dağılmaya başladı mı? Konu dağılmaya başlamadı mı diye. Evet, yöntem cihazlar define ararken işe yarar mı yoksa tamamen boşa uğraşmıyor. Rıza Çiçek. Boşa uğraş değil. Rıza niye boşa uğraş olsun ama tabii sen kullandığın cihazın sana verdiği verilerini bilmen lazım. Yorumlayabilmen lazım. Yeraltı görüntülemeler biraz şeydir. Yani yorumlaması zordur. Onu eğitimini alman lazım ki onun sana göndermiş olduğu o renkleri, o sinyalleri, o görüntüleri yorumlayabilmen lazım.
Bu malzeme bulunca ne yapmak gerekir diyor. Malzeme bulunca arkadaşlar önce yapmanız gereken sakin olmak, heyecan etmemek. O malzemeyi güzel bir yerde saklayıp üzerinden böyle biraz uzun zamanın geçmesi lazım. Kendini alıştırman lazım öncelikle. O heyecanın gitmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra da hiç kimseye bir şey söylememen lazım ilk etapta. Ve bu işi devlet kanalıyla yapmak tabii ki güzel bir şey. Yani müzelere gidip veya devlet yetkililerine gidip verip eğer ki belirli bir şeyden sonrasıysa hani verilecek e-mailin geldi şimdi bakacağım. Verdiğin zaman sana bir şeyler verilebilecek bir durumsa devlete vermek daha iyi olur. Yani belki diğerleri gibi çok böyle sana söylemeyecekler. Aşırı bir para söylemeyecekler. Ama en azından verecekleri şeyi söyleyecekler sana. Diğerleri çok aşırı paradan bahsetseler ne olacak? Sonuçta sonu hüsran oluyor arkadaşlar. Elinizdeki de gidiyor. Yani garantili yollar varken öyle yanlış yollara sapmanızı tavsiye etmem. Su dökmeden göremezsin. Kapı arkasında dinleyen arkadaşlar beğeni yapmak çok zor değil. Emeğe saygı lütfen diyor. Doğru. Arkadaşlar beğeni yapmıyorlar. Yapacak bir şey yok. Zorla beğendiremeyiz insanları. Arkadaşlar. Goldrain nasıl direktör? O Goldrain'i kullanmadım. Yusuf. Bilmiyorum kardeşim. Benim Türkiye'de satılan şeylerle pek şeyim yok yani. Ben şahsen kullanmıyorum. Bizim insanımız yalancıya daha sever. Doğruyu söylediğiniz 9 köyden kovarlar diyor. Yani o zaman devam etsinler. Yapacak bir şey yok. Alayı dümenci kendileri koyup kendileri. Yusuf Özdemir yazmış. Hemen bu işlerde yalan bulan çok zaten doğru konuşana inanmazlar. Yalan konuşana itibar edenler var. Mikael bakmıyorum bile şarlatanlara demiş. Görmedim abi. Gördüm Akif. Ben de abi. Yazılanları okuyorum da. Neyse ben sana hemen bir bağlayayım. Akif. Faik. Bakayım. Karıştırdık yine ya. İlgin kardeşim sen gönderdin değil mi e-maili bana? İlgin kardeşim gönderdin de nereye gönderdin? Önce ona bakayım. İlgin kardeşim İlgin Akif. Tamam İlgin sana şöyle yapalım. Biraz da seni dinleyelim İlgin'im. İlgin sana bir link gönderdim. O linke basacaksın kardeş. Geleceksin yayına. Mikail bak İlgin yayına gelecek. Tamam mı? Ona soracağın soruları sorabilirsin. İlgin Akif. Kanalın gerçek sahibi şimdiki sahibi değil demiş. Evet. Mikail sorabileceklerini sorabilirsin İlgin'e. İlgin nasılsın kardeşim? İyiyim. Abi evden çıktım. Küçük bebek var. Gürültü yapmayayım diye arabaya geldim. Eyvallah Allah bağışlasın kardeşim. Ne demek? Ya yok sıkıntı yok. Bebek sesi, çocuk sesi dünyanın en güzel şarkısıdır, türküsüdür. Evet. Mikail, soracakların varsa bak sorabilirsin. Kardeşimiz burada. Sen nerede kalıyorsun İlgin? Abi 20 kilometre Hannover Lehrte'de. Nerede? Lehrte. 20 kilometre Hannover, Almanya. Sen orada mı yaşıyorsun? Evet, burada yaşıyorum. Ben de Frankfurt'taydım yakın bir zamanda. Birkaç kere gittik geldik. Böyle bir işlerimiz var. İzledim seni, evet gördüm. İzledim. Bütün videolarını kaydetmişim. Kaydet butonundan basmışım. Yani 4 köşe kaydet var ya. Evet. Hepsini özel bir folder Almancası. Hard disk mi? Türkçesi. Hard disk mi? Yok. Özel USB mi? Flash disk mi? Yok. YouTube'da kanalları seçip mesela tamam anladım. ayrıca bir folder sana yapmışım. Anladım. Komple bütün videolarını kaydetmişim. Bütün gece abi
Ben gecede 700 kilometre geçiyorum. Eyvallah, eyvallah. 700 kilometre bütün gece videolarını izliyorum. Vallahi. İlgin bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yolda Evet. giderken dikkatini dağıtacak bir şey yapma. Ben abi. tır kullanmayı bilmiyorum. Ha, kullanırım ama hani tecrübem yok ama tırcıların nasıl tır kullandıklarını çok iyi biliyorum. Ayaklarını Yok bak abi, bu ayaklarını benim bile, işim. tırcılar ayaklarını bile cama atarlar. Ayaklarını. Evet. Çünkü yol uzun. Ben onları anlıyorum ama böyle yapmamak lazım. Yani Allah göster. Yok abi, korkma. Benim öleceğim yok. Ben bulmayana kadar ölmeyeceğim. Ondan sonra ölürüm. Evet. Abi bak, yaşım 34. Evet. 13 yıldan beri yapıyorum. 12 yıl aptalcasına yaptım. Bir şeyden anlamıyordum. Öylesine paralar harcadık. Aptalcasına. Gözüm Evet. 2 yıldır açıldı. Evet. 2 yıldır. Bak, 10 yıl çöpe gitti. Hani bu işler, o böyle ben gireceğim de çıkaracağım. Bunlar hikaye. Evet. Onlar çok gezirler. Bak abi, ben Bulgaristan'dan geliyorum. Volçan Voyvoda'yı biliyor musun? Hiç duydun mu? Kesin duymuşsundur. Hani Ruslara ödüyor. Para ödüyor ki Osmanlılara karşı savaşsınlar. O adam Ruslara para veriyor. Volçan Kurt Voyvoda. Kurt komutan. Evet. Onlara ödeme yapıyor. Sana Bulgarca onun sözünü söyleyeyim abi. Който тръгне да търси моите внимание, гол и бос ще ходи, аз не съм го заровил, кокошка да го изрови. Tercüman edeyim. Kim çıkacak benim hazineyi arama. Çok yalnaya gezecek. Ben onu gömmemişim. Tavuk eşeğleyerek de çıkarıp bulaysın. Anladın mı? Evet. Sen Bir de sonunda diyorum, ben akıllıydım. Siz benden daha akıllı olmanız gerekiyor. evet. Sen İlgin sen nerelisin? Abi ben Bulgaristanlıyım. O Bulgaristan yüzden benim neresinde? Türkçem Rusçuk. Romanya bölgesi. Rusçuk. Anlayabiliyorum. Evet. Evet. Eyvallah, eyvallah kardeşim. Valla sen bu işi mi yapıyorsun? Şoförlük mü yapıyorsun? Şoförlük yapıyorum ama abi kafamda öyle bilgiler var. Ben ihtiyarlı alan çalışıyorum. Bana birkaç yer göstermişler. Ölmeden önce sen bu yerleri bil. Biliyorsun abi, hayat zor. Para yavaş yavaş. Doğru, doğru, doğru kardeşim. Ben oraya gittiğim Ee, zaman orada Bulgaristanlı arkadaşlar vardı. Onlarla da tanıştım bizim arkadaşların yanında. Onlarla da konuştuk. Onlar da farklı işler yapıyorlardı. Öyle tesadüfi tanıştık. Çok var orada Bulgaristan'la. Hani Çok abi, Bulgaristan dolu diyorum sana. Ya, her yerse. O kadar çok var. Abi doğru. dur bir saniye. Abi merhaba, canlı yayındayım. Ne yapıyorsunuz? Çekeyim biraz ileri. Ama onda var yer. Çıkar değil mi? Komşular Türkiye'de. Eyvallah, eyvallah. Yakın durdum geriki arabaya ama öne doğru gitsin, var onda ya. Boş ver. Siz şeyde misin? Ne diyorlar? Durakta mısın? Tır durağında mısın? Evde misin? Yok, evdeyim ama ben evden dışarı çıktım, bebeği rahatsız etmeyin diye. Anladım. Tamam. Abi bak ne diyeceğim sana, bir boşluk yönetimi bulmuşum. Kusura bakma, benim Türkçem sizin Türkçeniz kadar mükemmel değil. Çünkü bizim Bulgaristan Türkçesi biraz daha kaba. Ya tabii Ama neyse ne değil, önemli abi, değil. Biz birbirimizi anlıyoruz. Sıkıntı yok. evet abi, beni dinle. Bu boşluk sistemi, bunu kimse bilmiyor. Ben bunu daha bir iki kişiye söylemişim. Bunu belki dünyada kimse bilmiyor. İnan, odanın dibini ve üstünü alıyorum. Sana net yüksekliği söylüyorum. Nasıl Aşağıda boru olsun. Bak nasıl yaptığını bunu söyle. Burada bu işlerle ilgili arkadaşlar da var. Onlar da öğrensinler. Abi bilmiyorum, bu bilgiyi söylesem mi? Söyle bak Tamam ya. ben sana bir şey söyleyeyim. Bir şey biliniyorsa, bilgi varsa, insanlara faydası olacaksa söylemek bir ibadettir. Anlatabiliyor muyum? Tamam. Yani bilgi Dinleyin beni. yok olduktan sonra hiçbir şeye faydası yoktur. Bir bilgiyi başkası bildiği zaman Evet. senden bir şey eksilmiyorsa onu paylaşman gerekiyor. Tamam. Kapatma. Bir dakikada geliyorum. Gidip çubuğumu evden alayım. Tamam. Göstereceğim görsel. Bir dakika. Tamam. Bekliyoruz. Ya.
Ha, bu arada sizi duyuyorum abi. Ben kulaklıkla 30-40 metre çekiyor. He. Bak ilgin arkadaşımız da burada. Kendine göre bilgileri var arkadaşlar. O da ne biliyorsa onu anlatsın. Bak güzel bir şey paylaşım yapıyor. Tecrübe olur size de. Doğrudur, yanlıştır, mantığınıza uyar, uymaz. Onu siz bilirsiniz. Denersiniz, bakarsınız. Her şey bir Gelmek üzereyim abi. Gelmek üzereyim. sıkıntı yok. Sıkıntı yok ilgi. Abi bak bir sürü şey getirdim. Bak işimi ne kadar işimi ne kadar seviyorum bak. Poşet içinde tutuyorum. Onları zımparalayıp poşetin içine koyuyorum. Bu bir. Bu malzeme içi. Bu boşluk içi. İçinde mıknatıs var. Şimdi göstereceğim. Bir tane de kendim yaptım. Parası olmayan Hoş geldin arkadaşlar. kardeşim. Sağ ol. Arkadaşlar bakın bunu da kendim yaptım. Telefonla frekans alıyorsun. Kablolu alan. Bir saniye. Bu da parası olmayan arkadaşlara. Bu da çalışıyor. Ayrımda iyi değil ama signal var mı gerçekten çalışıyor. Arkadaşlar bak ilgin kardeşimizi dinleyin. Kendince tecrübeleri anlatıyor bakın. Bak, Dinleyin. Bu mikroskoptan buraya telefonu koyuyorsun, lastikten tutturuyorsun. Şunları da göstereyim. Buraya test yapmışım yani Almancası, Türkçesi. Tamam. Sıkmışım. Hı-hı. Bunları da uzaktan mesafe yakınlaştığını topluyorsun. 2 tane. Burada bir laga var ama arasına plastik koymuşum. Demirle şey etmesin. Hani dokunma olmasın. Burada da traba var. Trabanın üzerine de bir markoç. Yapıştırıcıyla kabel. Bu telefon içi kimin telefonları bu çıkışla. Benimki Evet. iPhone ayrıca bir tane. iPhone jack'ı. Onu koyuyorsun. Frekansı saldıktan sonra bir 5-10 dakika beklemen gerekiyor. İyice bir yaysın dalgayı ondan sonra. Bu sistem tamam idare. Kim istiyorsa yapabilir kendine. Bak kablolar şampuan kutusuna sarıp böyle 4 tane kablo. Çünkü bu kulaklardan normalde 4 tane kablo çıkıyor. Her birini bağlıyorsun. Mesela şunun kalınlığında kabeli dolayıp şampuan kutusuna koyuyorsun. O zaman signal daha hızlı oluyor. Yönüne de bir internet şeyi de koyabilirsin. Yok oradan kabloyu çıkarıp kulaklığın kablosunu telefonuna takıyorsun. Bu sistem çok iyi çalışıyor. Denemişim. Neyse bunları geç, bu elektronik. Şimdi size göstereyim. Bu malzeme için hem size anlatacağım bu derinliği nasıl alıyor. Evet. Abi bunun içine numune koyuyorsun. Çok iyi çalışıyor çubuk. Evet. Neyse buraya numune koyuyorsun. Ama size ince bir nokta söyleyeceğim. Numuneyi çubuğun içine koyduktan sonra istediğiniz performansı alamıyorsunuz. Evet. Yanılma oluyor. İstersen gerçek performans bir tane içine atacaksın. Bir tane de eline alacaksın. Vücudundan kontak yapsın. Evet. Ondan başka size metal için söyleyebilirim. Metalin üzerine gittiniz nasıl ayrım yapabilirsiniz? İçine mesela altın, gümüş, bakır numune koydunuz. Ayrıca de elinizde olacak. Mesela bir malzeme yakaladığınız yerde. İlk önce alıyorsun eline bakır. Bunun içinde zaten 3 tane numune var. Eğer çubuk dışarı atıyorsa demek bakır değil. Ondan sonra gümüş atıyorsun. Zaten yani eline alıyorsun. 3 tane burada var. Teker teker eline alıyorsun. Yine dışarı atıyorsa aşağıdaki malzeme bu elindeki malzemeyle aynı değil. Altında eğer altın varsa tabii içeri atacak. %90 doğru söylüyor. Bak %90 bu bilgileri her yerde bulamazsınız. Evet. Bu ayrım içi. Boşluk içi size söyleyeyim. Bir de malzemeyi bir de boşluğu sana 50 metreden yerine gitmeden sana söyleyebilirim. Kaç metre derin bir de ne olduğunu. Bu da boşluk içi. Siz diyeceğiniz bu boş konuşuyor ama neyse ben onları hani kimseye kendimi ispatlamama gerekmiyor. Yok Çünkü yok. onları Senin şimdi bak senin hakkında öyle kimse düşünmüyor. Bu bir. İkincisi yani düşünen olursa
Yok Hiç yok. umurumda değil. Yok. Sen bunları yaşamışsın, bir tecrübe etmişsin. Anlatabildim mi? Evet. Yani bir şeyler denemişsin. Denemelerini söylüyorsun. Evet. Anlatabildim mi? Bak şimdi. Evet, bu boşluk içi. Mıknatıs var bunda. Ne var orada? Mıknatıs, 3 tane mıknatıs var. Bir tane burada, bir tane Şey mi? şurada. Şey mi? Neodyum mu? Neodyum mıknatıs mı? Göstereyim sana O mıknatıs. güçlü mıknatıslar var ya, neodyum mıknatıslar, onlardan mı? Yok abi, ben de Pil gibi. onlardan değil. Pil gibi böyle. Pil gibi, Saat evet. saat pili Pil gibi. gibi. Neodyum mıknatıslar. Tamam. Nasıl mıknatıs bu abi? Neodyum parlak değil mi? Nikelajlı parlak saat pili demek. Evet, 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 Tamam. Tamam. evet. Dinle şimdi beni bak, bu bilgiyi gerçekten kimse bilmiyor. Dünya, bak, bunu bilen varsa geçsin karşıma. Şimdi Dur bir senin saniye. sayende arkadaşlar bilecekler işte. Sana da eğer ki böyle bir şey yapıp da gerçekten sonuç alırlarsa dua edecekler. Abi, Senin için iyi olacak. oda boru olsun yer altında. Tam borunun yüksekliğini sana söylüyor. 20-30 santim kayma, hani tam söylemiyor. Hani bunu makine bile sana tam söyleyemez. Evet. Bir 20-30-40 santim yüksekliği. Evet. Yani bir 20 santim kesin fark var. 40 yok ama bir 20 santim, 20-30 santim var. Abi şimdi herkes mesela çok önemli, çubuğu nasıl tutuyorsun? Bak, çubuğu vücudundan uzak tutarsan o magnetik alanına girmeden önce de çubuk başlıyor dönme. Çünkü o magnetik alanına girmiş artık. Çubuğu vücudundan ve göbek hizasında bir karış mesafeden daha uzak mesafeden tutmayacaksın. Evet. Çünkü o magnetik alanına bırakmayacaksın girsin. Oraya girdi mi iş olmuyor. Evet. Kayma payı da büyüyor. Bu metalde de aynısı. Vücuda yakın olacak. Maksimum şu kadar. Daha fazla değil. Kesinlikle. Sen bunu denedin Şimdi mi? abi binler kez. Evet. Tamam. Ben başaracağım ama. İnşallah. Ölene kadar. Ee, evet. Evet. Neyse. Dinliyoruz. Şimdi bak, şimdi ben bir de çubuğu böyle tutuyorum çünkü benim için daha rahat. Bak, bu 3 parmağımı şöyle göstereyim. Dur, nasılydı ya? Yok. Evet, 3 parmağım tutuyorum. Baş parmağım burada. Biraz boşluk bırakıp bu küçük parmağımı da böyle tutuyorum. Yani böyle Evet. tutmuyorum çünkü benim için rahat değil. Eee, Normalde iyi kullanan çubuklar çoğu insanla nadirdir ama böyle tutuluyor çubuk. Evet. Neyse, onlar böyle de tutsun nasıl rahatsa. Şimdi abi mesela şüphelendiğin bir oda var. Önce tabii signal yakalayacaksın. Signal demirle. Evet. Ondan sonra çubukla bakarsın bakalım hani boşluk içi var mı boşluk. Neyse, bir de boşluğu çizerken vücudunda abi şöyle böyle yakın tutacaksın. Yakın tuttun mu ve çok ağır hareketlerle boşluğun üzerine gittikten sonra o duvara geldiğine mesela böyle yapıyor. Bir daha takip ediyorsun. Gidiyor sonra bükülüyor böyle gidiyor. Bir duvar çiziyor sana. Mesela içeri girdiğine artık bak şimdi ilk önce ortaladıktan sonra odanın duvarlarını buluyorsun. Duvarları bulduktan sonra nasıl desem, bir saniye abi. Şimdi tamam, derinlik söylüyorum. Fazla açmayın bu konuyu çünkü insanların kafaları karışacak. Abi mesela boşluğun içindesin. Boşluğun içine zaten geldiğine çubuk sana böyle vuruyor. Vücuduna doğru. Vücuduna vurduğuna ağır adımlarla başlıyorsun ileri doğru yürümeye. Ama her zaman kuzey güney olacak. Kuzey güney güney kuzey bu yönde. Çünkü sapma payı derinlikte bir daha büyüyor. Evet. Ondan sonra bir daha çubuk dışarı atana kadar. Bu dibi. Bak böyle kapalıyken derinliği başlarsan yürüme ve alma dibini alıyorum. Dışarı atana kadar. Ondan sonra aynı yere geliyorsun. Aynı yere. Nereden başladıysan az bir şey geri çekiliyorsun. Yine giriyorsun bu manyetik alanına odaya. Çubuk böyleyken
Çubuğu düzeltiyorsun düz. Evet. Çubuğu düzelttikten sonra devam ediyorsun. Bak göreceksin ki dibini böyle başladığın zaman derinlik büyük ama böyle başladığın zaman derinlik çok daha yukarıda. Bir derinden diğerini çıkarıyorsun. Sana kalıyor odanın yüksekliği. Ben bunu test etmişim. Hani test etmişim ve çalışıyor. Bir de mesafeden de derinlik nasıl alınır? İnsanın ayağı var ya. Evet. Mesela uzaktan signal yakaladın 50 metreden söyle. Veya 30 metre. Yine vücuduna yakın. Yok o zaman az bir şey göğüs hizasına kaldırabilirsin. Ve az bir şey uzaktan alırken vücuduna yakın olmayacak. Az bir şey göğüs hizasında ve yani şu kadar mesafeden çubuğu tutabilirsin. Böyle ileri alacaksın. Bir ayak yani yürüyeceksin ama böyle yürüyeceksin. Adım atmayacaksın. Bir böyle bir böyle. Yani böyle yürüyeceksin. Her biri 20 santim. Evet. Mesela farz et o da 4 metrede veya 2 metrede 10 kere böyle yaptıktan sonra çubuk sana böyle yapacak. Evet. Bu demek ya her biri 20 santim. 2 metre oluyor. Eğer 20 kere de böyle yapırsa demek 4 metre. Ondan sonra az bir şey bekletip yürüyorsun. Yani yürümeye de gerek yok. Az bir şey böyle bekletip oynatıyorsun onu. Bir daha başlıyorsun yine aynı şekilde yürümeye. O zaman üstüne alıyorum. Bak bu biraz daha zor. Bunu denemesinden kafaları karışacak. Ama bu yöntemi de herkes bilmiyor. Bilenler sayısı çok az. Evet. Bak bu bilgileri gerçekten bir arada bulamazsınız diyorum size. Evet. Biri bilen varsa çıksın karşıma. Bir de Bak boş çubukçu dilim. Bundan burada Almanya'da bulmuşum 10-15 tane paracık böyle bundan. Kurşun falan. evet. 20 santim payla. Az önce arkadaşlar söyleyeceklerimi unutma da az önce arkadaşların biri sordu metali ne diyor çubuğun nereden yapılmış diye. Abi bu çubuğu Almanya'dan o da Türkiye'li bir abi yaptı. Magnezyum karışımlı dedi. Evet. O kendileri yapıyor. Ben bunun tanesini verdim. İkisine 1000 euro kadar verdim. Biraz pahalı. O zamanlar anlamıyordum. 1000 euro. Hani ikisine İkisine. 500 euro verdim. Evet. Biraz pahalı. O yüzden o konulara girmek istemiyorum. Evet. Ama çubuk iyi çalışıyor. Ben bundan öğrendim radyestezi. O yüzden aldım. Yoksa şey etmeyecektim. Evet. Ben bundan sonra başladım radyesteziyle. Mesela bende sarkaçlar da var. Hep yanımda taşıyorum. Burada da numunelerim var. Onlarsız gezmiyorum. Gece gündüz. Evet. Meraklı bir arkadaşımız değil mi? Evet. Burada var temiz bakır. Kablodan değil. Temiz bir gümüşüm var. Bir nugget altınım var. 0.8 gram. Ama bende ayrıca bir küpü de var. Anamdan alıyorum 22 karat eski altınlardan. Onu elime alıyorum. Bunu da içine atıyorum. Bir de bak bende ne var? Burada bunu Bulgaristan'dan bankadan aldım. Size bir şey göstermek istiyorum. 999 şurada. Gümüş. Kitabımla. Genelde göstereceğim size. Üzerine zaten yazıyor 999 gümüş temiz para. Ha. Ben bunu bir tane 9.9 saf gümüş. Evet saf gümüş. Ben bunu bankadan bir tanıdıktan aldım. Uygun fiyata ama yıllar sonra. Bundan zaten birkaç tane. Herkes alamaz onları. Ama nasıl açıldığını bile unuttum. İstiyorum size açayım da göstereyim. Çok güzel bir şeyler. Evet. Evet. 999'dur kağıtta yazıyor burada. Bakın. Nerede? Yazıyordu bir yerde de. Arkadaşımız Nerede? vardı. Lafını unutma, konuyu dağıtmayalım. Evet. Diyor ki Evet şurada. hiçbir metali bulabilmiş mi 50 santimden diyor mesela soru sormuş sana. Nasıl? Bir daha söylesin. 50 santimden herhangi bir metali şimdiye kadar çubuklarla bulabilmiş mi diyor yazıyor aşağıda.
40 santimden bu küçük paraları çıkardığım var. 40 Evet. santim. Ama zaten bunlar 20 metreye kadar gidiyor. 50 santim ne ki? Eskiden 50 santim benim tespit ettiğim ihale var. Hani ama işler zor, öyle kolay değil. Öyle. Öyle gidip kafana göre arayamazsın, şey yapamazsın da. Yok. Sen üzerindesin ama içeri girsene göreyim. Gir de göreyim. Evet. Böyle kolay değil bu işler. Evet. Aynen öyle. Ah, açtık ya. Unutmuşum nasıl açıldığını. Çok güzel bir şeyler. Yakınlaştır biraz görelim. İyice yakınlaştır. Ha. Arka tarafını çevir bakalım. Zehra kardeşim hoş gelmişsin. Sağ ol. Sen nasılsın? Çok güzelmiş. Evet, güzel. Evet. Seviyorum böyle şeyler. Böyle bazen bankalar özellikle basarlar bunun gibi Evet. şey. Kaç tane. Evet. Bu 100 yıl, hani 100 yılın şeyi üzerinde zaten yazıyor yani. Ama yıllar sonra iyi para eder bu. Evet. Bunlar daha sonra satılmak için yapılıyor. Bunun gibi şeyler yapılıyor. Evet. Evet. Ahmet kardeşim e-mailden, Telegram'dan her şeyden ulaşabilirsin bize. Bak Telegram grubumuz var. Oraya katıl. E-mailden de yazabilirsin. Mesajların en üst kısmına çıkarsan orada paylaşmışım. Var oradan görürsün. Sonra Sarkaç'tan da bakabiliyorum abi. Hem de benim tanıdıklarım var, bu işten ilgileniyorlar. Bana resim atıyorlar. Bir resim atıyorlar. Bana diyorum söylemeyin nereden yakalamışsınız. Ve onları işaretliyorum. Ben nerede yakaladım ve soruyorum sen nerede yakaladın? Aynı yerde diyor. Resimden. Evet, helal Evet. olsun. Mikail Bir de bak derinliği de söylüyorum. Mikail var. O da radyesteziyle ilgileniyor. Bak Mikail'e mesela sana soracakları var. Bu işlerle yakınsınız. Ondan diyorum. Güzel yani bir şeyler yapıyorsan, kafan çalışıyorsa, denemeler yapıyorsan, meraklıysan çok güzel bir şey. Evet. Doğru yanlış şu an olur sonra mesela yapacağım belki şimdi olmayabilir ama sonra olacaktır. Bir Evet, şeyler çok zor bir iş. Çok yemek zor. güzel bir şey. Çok zor. İşe gitmemen lazım. Vücudun dinlenmiş olması lazım. Hani o kadar iyi değilim radyestezde ama uğraşıyorum. Hep deneyler yapıyorum. Evet. Yani kendini geliştirmek güzel bir şey. Uğraşmak güzel bir şey. Evet. Bak biliyorsun mesela. İnsan dinlendiği zaman vücuttaki yayılan frekans farklı. Yorgun olduğu zamanki frekans farklı. Anladın? Evet. Evet. Ama burada da bir sarkaçım var ama içeride daha bir tane var. 200 evet. O nasıl bir şeymiş? Göster bakalım yakından. Yakından. Dur. Yok gözüküyor ya. Öyle. Evet. 220'ye çıktık arkadaşın konuşmasına beğeni yapalım arkadaşlar diyor Börü. Evet. Açılıyor Beğeni ve yapalım. Arkadaşlar bak o kadar. numarayı koymak için. Evet. Numara için. Ama bu önemli değil. Gerçek insan anlayan her şeyden yapabilir. Yani bir taş bile mi alsan bunlar boş, hani taşla bile mi yaparsın? Bu sende var mı? Evet. Hepsi boş. Evet. Bak ne diyor? Diyor ki sarkaçla konuşarak mı yapıyor diyor arkadaş bunları diyor. Yoksa Aa, Bak şimdi ben buradaydım. Bir arkadaşım da şeyde İrlanda'da. Diğer arkadaş da Bulgaristan'da. Beni İrlanda'daki arkadaş aradı, dedi Bulgaristan'daki arkadaş, onun arkadaşı cebine euro olarak söyleyeyim peki. 1000 eurodan 5000 euro kadar para var cebinde. Ben de buna dedim. Bana bu şeyin 3 ismini ver. Aldım, herkes farklı yapıyor. Bu benim yöntemim. Ben bir defter almışım. Birden 5000'e kadar yazdım. Ve 3 adını yazdım bu çocuğun. Bir sordum. Bunun cebinde işte kaç bin euro var. Bir uzak mesafeden böyle bir 5 santim mesafeden uzaklaştırdım sayılardan. Bıraktım. Bakalım beni nereye doğru getirecek. Ya 1'e mi çekecek, 5'e mi çekecek? Getirdi beni mesela 2'ye. Ben sonra başladım teker teker sorma. 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi? 2-3 kere böyle emin olmak istedim. Bana 2 dedi. Ben de mesaj attım buna. Hatta screenshot var, hani ekran resmi bile. ekran görüntüsü evet. Evet. Akşam, öte akşam tırdayım. Arkadaş, o da sarkaçla ilgileniyor. O da kızıştık böyle biraz. O sayı diyor, sen bir sayı tut, ben bir sayı tutayım. Ben de kamyonda sallanıyor. Bir türlü hani tam emin olamıyorum. Ya sonunda dedim beni fazla uğraştırma, birden ona kadar bir sayı kafanda tut.
İşte fazla sürmedi. Bir 3 dakika çünkü kamyondayım. Evet. Sallanıyor. Tam tespit edemiyorum. Dedim 7. O da bana evet dedi. Hani ben de emin değildim çünkü kamyonda zaten sallanıyor. Çok Evet. zor tespit ettim. Evet, mesela demiş ki aşağıda yazmış, çubuklar öncelikle yüzeysel metallere algılama yapar. Çünkü tuttuğumuz çubuklar adi metalden cinsine çekiyor diyor. Size ufak bir tavsiye vereyim mi diye yazmış. Fuzuli kardeşim yazabilirsin tabii. Evet. Bak ne diyor? Başkan böyle şöyle söyle arkadaşa ben konuşmadan yapabiliyorum radyesteziyi diyor mesela. Konuşma. Beyinsel onu herkes yapabilir. Evet illaki konuşman gerekmiyor. Hani aklından geçsin bile yine oluyor. Evet, evet. Evet doğru Abi söylüyorsun. ben de ilgileniyorum radyesteziyle. Çubuklar var ama 5 yerde kazı yaptım. Hep mineral şaşırdım kaldım. Hep mineral diyor. Şaşırdım kaldım diyor mesela. Çubukla olmuyor, makine ne olacak? Biz boşuna mı burada çalışıyoruz, yatırım yapıyoruz? Bu sana yardımcı oluyor. Bak 1.20'de 50 santim sapma payı olabilir. Evet. Sabaha kadar bir yılda kalsan bulamazsın o yerde. Sapma payını da hesaplayacaksın. Frekanslar nasıl çıkıyor sinyaller dışarı? 45 derece. Düz yukarı çıkmıyor ki. Evet. Yani üzerinde değilsin. Olmuyor bu iş böyle. Çok zor. Ancak çubukla nasıl kazarsın? Kepçeyi çağıracaksın. Signali burada mı yakaladın? Kardeşim kepçeye diyeceğim. Burasını komple 4-5 metre dağıt Evet. dök. Dikey olarak Çıkar et. yatay yan çıktığı için tam üstünde Evet. olduğu için geniş açıda aldığın zaman asıl çıkan yere denk gelirsin. Evet. Bak benim elimde bilgiler var. Senin videolarını izledim abi. Çok doğru söylüyorsun. O yüzden de zaten seni izliyorum. Tarla var ya hani nerede aşağıda malzeme var işlem görmüş yemişler falan daha kalın oluyorlar dalları. Hani bu yemişler anladın mı? Bu doğru. Evet. Bu doğru. Evet tam öyle. Katılıyorum sana. Çünkü ben biliyorum. Evet. Çok doğru. Abi Bazı şeyleri bildiğin zaman söylenilen şeylerin doğruluğunu mantığından anlayabiliyorsun ama evet, evet. Ama bir şey bilmediğin zaman herkese inanıyorsun. Bu sefer evet abi inanmayacaksın o kadar bu işe kızışmışım geceleri yatamıyorum kafamın içi çok doldu. İşe gidiyorum. Sana yemin ederim işe gidiyorum. Bütün gün o kafamda. Bütün gece sürüyorum o kafamda. Eve geliyorum ekmek yemem o kafamda. Tam hasta olmuşuk. eyvallah. Olsun. Merak iyidir. Boş ver. Bak kendin Yok kendine abi. bir şeyler yapmışsın. Bunlar Antenli bir gerçek şeyler yapmışsın. gerçek. Bu Evet. işler gerçek ama insan tedbirli olması gerekiyor. Bir de bu işler çok zor. Bir de nasip işi. Bir de nasip işi. Evet. Bak mesela ne diyor? Uzman radyestezi diyor. 0 hatayla noktalar diyor. Bir de Adem Er yazmış abi ben minerali eleme olayını aştım diyor. Buldum kolayını diyor. Adem nasıl Evet. kardeşim yazabilirsin? Söyle de bilelim diyor. Faydan ol Evet. millete diyor. Doğru diyor. Söyle. Mesela bak bu arkadaşımız, İlgin arkadaşımız da kendi kendine çok denemeler yapmış ve çok meraklı. Birbirimizin bilmediği şeyleri arkadaşlar birbirimize söylemek cebimizden bir şey eksiltmiyor. Bakın. Evet. Söyleyin ki birbirimize ki bir şeyler faydamız olsun. Yani o bilgiler yok olacağına bir faydan olsun başkasına. Doğru mu? Evet ya herkes gariban evine bir ekmek parça hayatını Öyle. düzeltsin gerçekten. Öyle. Senin orada mesela ne işin var? Benim buralarda ne işim var? Hepimizin bir şeye ihtiyacı var ki bir yerlere gitmişiz. Doğru mu? Yani Evet. Ama işler olacak vazgeçmemek lazım ve bilgi. evet Adem kardeş istiyorsan seni de bağlayabilirim yayına. Aynı anda 3 kişi bağlanır büyük bir ihtimal. İstiyorsan tabii. Hem muhabbet ederiz, konuşuruz. Bak birbirimize yazı olarak değil de ses olarak konuşursun. Daha erken olur. Bu çubukların metalleri neden yapılmış? Bu çubuklar. Abi magnezyum karışımlı. Ama iyi çalışıyor çubuklar. Gerçekten şimdi çocuğun hakkını yemeyeyim. Gerçekten iyi yapmış. Hani başkası elektrikli şeylerle geliyorlar. Hani böyle içinde Evet bak kablolar var ya. evet.
Bak şimdi ne yazıyor Börü kardeşimiz bizim devamlı yanımızda olan bir abimiz, bir kardeşimiz. Çok hepimiz burada dürüst insanlarız ama Börü kardeşimizi Kolay. tanıyorum. O yazmış demiş ki mesela o telefonu çubuğa nasıl bağlamış? Bir kere daha anlatsın. Heyecanlanmadan. Tamam anlatacağım. Yani Ya bende heyecanlanmadan daha bir yavaşça telefon vardı. sakince anlatsın diyor ki biz anlayabilelim diyor. Yavaş Tamam, ol. bende Zamanımız daha- var İlkin. Tamam. Sıkıntı yok. Oldu. Yok bende daha bir telefon vardı ama kamyonda unutmuşum. Dedim göstereyim. Ya da daha küçük bir şey alayım ya. Dur göstereceğim şimdi. İlk önce anladım. Bak şimdi. Bunları çekeyim. Bu sistem mesela yorgunsun. Bunları kullanamıyorsun. İstemiyorsun gücünü harcamaya. Bunu kullanabilirsin. Dij- Para vermeye gerek yok. Bak şimdi abi. Bu mikroskoptan hani bu sen kendin daha iyisini de yapabilirsin. Bak şöyle göstereyim. Hani öyle bir mekanizm yap. Şu dönenmesi lazım. Bir Evet. lager var burada. Evet, yukarıya vidayla bağlamış arkadaş onu direkt. Bu da içine. Ama elin demiri değmesin diye bir de bir hortum geçirdik. Hortum temas etmesin diye. Evet. Altından da antenler işte 2 tane anten. Evet. Ben Şey mi? Dediğimiz radyo anteni. kablo çıkışı. Evet, televizyon anteni. Televizyon anteni. Evet. Televizyon anteni ama bu eski asker antenleri var. Bir askerler kullanıyor. Onlarla daha iyi oluyor. Onu da söyleyeyim. Neyi bir daha anlamadım. Bir daha söyle. Asker antenleri var. Askeriye kullanan. He. Onlarla daha iyi oluyor. Onun ne farkı var? Bilmiyorum var işte. Ya da bu VLAN onlardan daha iyi çıkıyor. Hı. Onun farkına vardık. He. İçinde bazılarının sarı pirinçten yapılıyor antenler. Bazısı bakır olur mesela. Genelde sarı pirinç olur içleri. Dışı Evet ama bu elektronik, bu alakası yok hani. Bu elektronik gerçekten ben bir yere gittim. Signal çok hızlıydı. Kolunu koparacak. Gerçekten işte burada da her bir antene bir kablo bağlıyorsun abi. Bak göstereyim. Evet. Peki bir şey soracağım sana tekrar. Telefonla baktığın zaman telefonda bir program var mı yoksa sadece telefona mı takıyorsun? Yok program var. Var İşte program. o programı nedir? Bir yerden indiriyorsun. Doğru. Yani App Store'dan. App Store'dan o programın adı nedir? App Store'daki. Ben benimkisini söyleyebilirim. Frekans programı işte. Siz farklı indirebilirsiniz. Mesela altının frekansını yazıyorsun. Sayıları var orada. Bende var pırlantanın, suyun, demirin, gümüşün hepsi var yani. Evet. Evet. Sen Onları yazıyorsun. zaten e-mailim sende var. Bu konularla alakalı onların bana resimlerini çek. Anladın mı? Şu yapmış şeylerin. Bir de bilgi olarak yazarsın. Bir de App Store'a girdiğin o şeyin programın linkini de bana atarsın. Tamam mı? Bir de ben bakalım nasıl oluyor. Yazarım abi. Ondan sonra telefonu saldıktan sonra işte telefonu da buraya koyuyorsun. Bu yani böyle geliyor. Bak farz et bu telefon. Böyle takıyorsun. Evet. 5 dakika en az çalışması lazım. Evet. 5 dakika bırakıyoruz çalışsın. Antenleri açıyorsun. Ondan sonra bir daha alıyorsun. Signal varsa seni çekiyor. Ama bunda iyi ayrım yok. Bunu da söyleyeyim. Evet. Hani çalışmasını bilene ayrımı yapabilir ama yeni biri ayrımı yapamaz. Ama Evet. çalışıyor bu sistem hani. Bu satıyorlar ya parayla hani alıyorsun 1000 TL, 5000 TL mi ne? Bu o sistemden 1000 kere iyi. Evet. Onu da söyleyeyim çünkü gerçek frekans çıkıyor telefonla. Evet. Evet hani gariban işi diye. Ama işi görüyor. Hani iyi görüyor. Başka da yapabilirsiniz. Mesela eline bu pirinç çubukları alıyorsun ya. Bu şey çubuğuna sokarsanız yani şampuan kutusuna kabelden 4 tane kabel. Birbirine değmeyecek şekilde böyle silikon giydirmeli mi ne onunla ince. Her birisini kulaklığın tek bir kabeline bağlarsanız oradan da telefonuna bağlayıp salırsanız o signali ondan sonra da
Pirinç çubuğu eline alırsanız signal kat kat hızlı oluyor. Yani hem sizi görmüyor hem de size yardım ediyor. Bu sistem de çok iyi çalışıyor. Onu da söyleyeyim. Az önce Hani boşluk parasız. bulur mu diyor. Boşluk bulur mu diyor. Lafını unutma. Evet. Var boşluk frekansları yazıyorsun ya. Boşluğun frekansını yazıyorsun. Demirin frekansının, sarının, her şeyin frekansı var. Hatta ben bir yere gitmiştim bilgiyle. 3 tane yan yana vardı bilgide. Ne kadar doğru makineler yakalamadı diye çalışmadık. 3 tane ama yemin ederim size abi Hadi böyle gömmüşler ya. Abi Evet. bak böyle gömülmüş. Kınmak gibi. Bir sırada. Mesafeleri bile aynı. Ama makine yakalamadı, işlem çalışılmadı. O yüzden de biz de uğraşmadık. Birisinde gümüş vardı, birisinde sarı, birisinde de pırlanta bilgiyle. Ama yıllar geçmiş, derine gitmiş, çökmüş mü, üzerine toprak mı gelmiş, Hoş işte geldin. bir şeyler olmuş. Evet. Pırlanta şeyini sağlamıştım, frekansını, tek birine gitti. Peki bir şey soruyor. Bak arkada yazıyor altta. Diyor ki ne yapıyor diyor boşlukta, nasıl yapıyor diyor boşlukta. Ya bir boşlukta sana tavsiye ederim bu YouTube'da var çubukla çalışma. Nasıl ilk önce bir alışman lazım. Sen hissetmen lazım. Onunla bir olman lazım. Sana ne söylediğini gözlerini açıyor. Siz bana Herkes, deli diyeceksiniz. herkese farklı tepkiler verir ve o tepkileri Yok. herkesin Pek hemen hemen aynı diyelim. Hemen hemen. evet. O herkes bu verilen tepkileri kendine göre aslında yorumlarsa yani öğrenirse herkes de aynı tepkiyi vermez bunlar. Herkes de aynı şeyi vermez. Yani aynı şekilde herkesin enerjisi farklı olduğundan dolayı verilen tepki Evet. size onu anlatma biçimi farklı olur. O biçimi sizce herkesin ayrı öğrenmesi lazım. Evet ama duvar çizmesi falan boşlukta hepsi aynı. Evet. Çalışmasını bilinen bir yöntem var. İkinci yöntemden alamazsın sen bu duvarları. Bir Evet. tek yöntem var. Başka türlü olmaz. İlla ki değil mi, vücuda yakın olacak duvarları. Şimdi bazıları farklı çalışıyor. Çift çubuklu. Ben öyle çalışmadım. Hani hoşuma da gitmiyor. Çünkü benim böyle hoşuma gidiyor. Daha hassas hissediyorum hepsini. Tabii. Herkes nasıl kolayına nasıl gidiyorsa yani nasıl çalışma sistemini nasıl çalışabiliyorsa o şekilde yapacak tabii. Evet. Evet. Tüm çubuklar kendi cinsinden olan metale asılır diyor. Hepsiyle mezar bulursun ama değerli metal bulamazsınız diyor mesela Fuzuli kardeşimiz. Gümüş Ben buna biraz diyor katılmıyorum ama çubuğu gümüşten mi yapalım çubuğu diyor mesela Mikail yazmış böyle. Evet yani senin bu konularla alakalı bir şeyler buldun değil mi? Yani tecrübe edindiğine göre bu konularla alakalı artık o şeyi yaptığına göre bayağı bu işlerine kafa yormuşsun belli yani. bana mı diyorsun abi? Sana diyorum evet. Yok abi ben öyle küçük paralar buldum ya. Hani Evet. bir şeyler zor, büyükü zor zaten hani bulsan da çıkarım ben. Bulsan da çıkar. Ama şey etmişim. Bütün ne gerekiyorsa hepsini almışım makine. Makinelerin var mı? Makine aldın mı? Var hepsini hallettim. Ne aldın? Dedektör falan mı aldın? Yeraltı görüntülemeler mi var? Var karışık. Hepsi var. Yeraltı görüntülemesi de var. Hem de çok iyi çalışıyor. Maalesef size paylaşamıyorum buradan. Benim önümde bir şaft var. Belki 20 kere taradım onu. Makineler hep üzerine geçtim. Yemin ederim öyle bir hassas çalışıyor. Boşluğu gösteriyor, şaftı gösteriyor. Altındaki boruyu bile şeklini gösteriyor. Direkt çizmiş. Böyle. Boruyu nasıl canlı önünde aynısı. Bir şey soracağım. Bir şey soracağım İlgin. Bu yeraltı görüntülemenin markası ne? Abi Tero Video Expander Gold aldım. Ne? Tero Video Expander Gold. Bu ne kadar aldın bunu? Ya bir internette zaten yazanlar bulur onu, kendileri görür. Öyle pek hani pahalı değil, ucuz da değil, normal bir şey. Ha. Hani Ama yani verilen verileri temiz görüyorsun yani değil mi? eğer doğru yerdeysen ve çalışmasını bilirsen, bir de analiz etmesini bilirsen,
Sen yeri tarasan da analiz edemezsen bir şey yapamazsın. Evet, lafını Bir de unutma. Lafını ya, unutma. Bir şey söyleyeceğim. Lafını unutma ama. ya, Yazan arkadaşlar var da 7'den 70'e Mustafa arkadaşımız. Bizimle iletişime her zaman geçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben mesajlar en başında en üstte yazmışım. E-mail'im var. Ondan sonra Telegram grubu var. Her şey var. Yukarıda kanalın hakkında kısmı var. Videoların açıklama kısımlarında her bütün iletişim bilgilerimiz yazıyor arkadaşlar. Oradan iletişime geçebiliyorsunuz. Evet, dinliyorum seni İlgin. biz nerede kalmıştık abi, unuttum. Bu yeraltı görüntülemeden bahsediyorduk. Evet, bir de ondan öyle kafana göre gidip tarayamazsın orasını burasını. İlk önce yeri bulacaksın, tespit edeceksin, şüphelendiğin yeri tarayacaksın. Öyle kafana göre ben burasını tarayayım, ben şurasını tarayayım. Bu işler boş. Sabahtan akşama kadar gezirsin, yorulursun, eve gidersin. Bu işi de bir daha yapmak Boş istemezsin. Evet. Hani şüphelendiğin yeri tarayacaksın. Fazla buradan konuşmak istemiyorum. Makine bence parasını hak ediyor ve çok iyi çalışıyor. Çünkü niye diyeceğim? Biz bir yerde yakaladık basamaklar. Tek tek çiziyor. Evet. Evet. Tek tek. İnsanlar orada da dediğin gibi zaten şüphelenmediğin yerde komple tutup da ülkeyi arayacak hali yok. İnsanlar hep şüphelendikleri yeri Evet. arıyor. Ama aradıkları zaman da en azından bir şeyler hani yok diye üstünden geçmesinler. Hani bir işe yarasın. Doğru mu? Makineler. Ondan diyorum. Evet. Ama makineyi Türkiye'den bence almamak gerekiyor. Çünkü bu Türkiye'de makinalara bir şeyler yapıyor. Evet, ben onu zaten biliyorum. Ben zaten Bulgaristan, pek Türkiye, kullanmıyorum da dediğin gibi frekansları falan oynama yapabilirler. makineler performanssız çalışıyorlar bir tane. Evet. Yani bir sınır var. Evet. Güzel makineler var ama mesela Cobra. Onu diyecektim. Benim favorim zaten o Cobra Plugin'de. Ya, Cobra Plugin değil mi diyorsun? Yeraltı görüntüleme. 120 metre çekiyor hani. Elde de kullanılıyor. Onu diyorsun. bize 120 metre lazım değil ama onların dronları bile var. Tamam. Drone'la bile Onu diyorum. Ben aynı bak bunu ben burada ya. niyetim var. Bunu alacağım da Türkiye'ye nasıl getireceğimi düşünüyorum. Ama pahalı onlar değil mi? Ne kadar? Şey 60 diyorsun bin ha, euro. kırmızı olanı, kırmızı renkli olanı Cobra. Evet, kırmızı ya. Benim Kaç para onlar? Evet. Pahalı mı? Ne kadar onlar? 60 bin eurodan yukarı değil mi? Burada ben baktım da şöyle 60-70 bin euro ya. O kadar. Dedim ya sana 60 bin euro ya. Evet, evet. Ama onun okulunu çıkarman lazım. Okula gitmen lazım. Evet. Ya zaten bunu aldığın zaman kendileri kurs veriyorlar zaten. Gidiyorsun. Abi evet. Ben makineyi aldım. Hiç okula gitmedim. Kendim öğrendim. Evet. Kendim. 2-3 ayımı aldı. O da makine yanımda değildi. 2 hafta yanımda durdu. Gönderdim onu. Resimlerden hep böyle inceledim. Zamanım kaldıkça bir kere bakıyorum, ince püf noktalarını görmüyorum. 3 ay sonra görüyorum görmediklerimi. Evet. O yüzden bu biraz işler zor. Evet. Hani anlaman Şey, lazım. sen bu makineyi sen aldın mı? Hani Cobra'yı diyorum sana. Yok onu almadım ama onu bir aradan alacağız o zaman. Güzel makine. Güzel makine ya. Ama bu Tero Vida da iyi. Fiyatına göre tavsiye ederim. Kötü makinedir. Hangisi? Orijinalini alırsan. Tero Vida Expander Gold. Hı hı. Evet. Güzel makine. Evet. Evet. Ya bir de bu işlerle ilgilenenler bilgisiz derin yerlere girmemek gerekiyor. İllaki bilgin olman lazım. Yoksa sağ çıkamayabilirsiniz. Sadece bunu söyleyebilirim. Öyle zaten. Bu işler böyle ilgi. Ya da bu işlerle çok bilgili olan, bütün kafanları çözmesini bilen akıllı bir insan ancak öyle o insan girebilir. Öyle. Yoksa tavsiye etmem. Bak benim çok yakın bir arkadaşım, onlar yaşlı neyse 3 kişi bir yere gidiyorlar. Bir kişi dışarıda bekliyorum. İstememiş girme. İkisi içeri giriyor. 3 dakikalığına bilgiyle. Birisi tünelin ortasında vazgeçmiş. Diğeri devam etmiş. İşte girmiş birkaç şeyler görmüş neyse. Çıkıyor.
Az kalsın hayatlarından oluyormuş. 2 hafta kusmak. Zor kurtulmuşlar. Artık zehir mi yerlere atmışlar dualara. Yere mi yer geçtikten sonra toz kalkına Evet, evet. içlerine mi girdi? Doğru. Hani o yüzden çok tedbirli olmak gerekiyor. Bu işler gerçekten Evet, evet. Yani bu konularla alakalı zaten bir şey yaptığın zaman yaşım genç olabilir ama okuduklarım evet. Yok iyi iyi. Sen kendini geliştirmeye çalışmışsın. Bir şeyler yapmışsın. Kendin deneyler abi bu ne paralar harcadım ben bu seviyeye gelene kadar sen bir bilsen. yaptın ya. Ama boşa paralar gitti. Kafamdaki bilgi artık onları kimse alamaz benden. Milyonlar verseler bile. Evet. Evet. Bu işler böyle. Evet. Güzel, güzel ya. Burada da tır sürüyorum. Wechselbrücke biliyor musun? Wechselbrücke. Ne? Wechselbrücke bu tırlar var ya altına hani ayaklı konteynerler. Evet, evet, evet. Altına giriyorsun böyle Evet, kaldırıyorsun sonra ayakları kaldırıyorsun. evet, evet, evet. Sen nerelere gidiyorsun? Çekya tarafına geliyor musun? Çekya tarafına. Yok abi ben Almanya içinde. Kassel, Fulda, Hammelburg, Hı. Berlin, Dortmund, Evet. Evet. Almanya içinde her akşam da evime giriyorum. Yani akşam çıkıyorum. Ben normalde gececi çalışıyorum. Bir tek bu hafta gündüzcü. Ee, Akşam çıkıyorum sabah 4-4.30 evdeyim. Ama bütün gece 100-120. Polisler beni yakalarsa yedim ayvayı. Niye? Abi çünkü bütün yokuşlarda boşa atıyorum. Araba hepsini soluyor. Yo yo öyle şey yapma İlgin. Öyle şeyler iyi bir şey Ne yapayım abi? olabilir Eve ama toplanmak lazım. yok da yani öyle gerek yok öyle şeylere. Kanunlar Gerek yok ama polis kilometreler gitmiyor. Bitmiyor abi. yol bitmiyor ama sen O, öyle yaptığın zaman hayat bitiyor. Hayat bitiyor. Anladın mı? Yol hayat bitmesin. Onu demek istiyorum. evet. Ama bence ölmeyeceğim ben daha. Zamanım gelmedi. Öyle ölmeyeceğim demekten olmuyor. Öyle ben çok ölmeyeceğim diyenleri şey yaptık, yol ettik. Öyle Yok abi ben hissediyorum. Ama tedbirli olmak lazım evet. Zor işler. tedbirli olman lazım. İlgin daha burada çok muhabbet edeceğiz ya. Sen ne diyorsun ya? Evet. Abi gerçekten bütün gece videonu izliyorum. Eyvallah. Vallahi. Eyvallah kardeşim. İyi oldu. Ee, İyi oldu. Var abi sana bir şey sorayım mı? Ya benim bir arkadaş bulmuş yılan bir de yanlarında yumurta varmış. Nerede bu? Ya bizim memlekette Bulgaristan'da. Ha. İlk Peki defa yumurtalı yılan. evet ben de hiç karşılaşmadım öyle ama bölgeden bölgeye bu işaretler değişiyor ya. Şimdi Evet, ben hiç karşılaşmadım o şekilde bir işaretle. evet. Ben biliyorum kendim gördüm bir tane 9 arşın. Bir tane yılan. 9 arşın. Bende bilgi var oraya ama 10 yıl önce görmüştüm. Ben gidip aramak onu. Şu an aklıma o zaman çok küçüktüm 10 yıl önce. Ben o zamanlar 20 yaşlarında gördüm gözümün önünde her şey nasıl anlatıyor, dere her şey. Birebir gözümün önünde yükseklik hepsi yazıyor. Ama yeri hatırlamıyorum. Biliyorum nerede ama aramak gerekiyor. Var Hı. bir yöntem, benim tanıdığım biri var. Hipnoz yapıyor seni. Geçmişe getiriyor. Ama Tanıdığın için mi? 250 var benim tanıdığım ama 200 euro vermem gerekiyor. He. Yani şey yapıyor, hipnoz yaparak geçmişteki hatırladıklarını hatırlatıyor sana. Evet, ben onun kitabını okuyorum. Bunun kitabı var. Nasıl kendisini geçmişe getiriyor. Evet. Evet, bunun kitabı var ama fazla okuyamıyorum. Çok istiyorum okuma ama zamanım kalmıyor. Hep driving. Ama çok enteresan kitap. Ne kitabın adı ne? Ben Bulgarca okuyorum onu. Jose Silva. Sarı bir kitap bence. Ben onu internetten indirdim kendime. Ha şey mi, PDF mi indirdin? E-kitap Ee, mu? E-book. Hem telefonumda hem de Google'dan ben onu şeyi bulup sana atabilirim. Belki Türkçesi de vardır ama çok güzel kitap. Gerçekten adamın arabasını çalıyorlar. Burada Avrupa'da, Fransa'da mı nerede olur mesele. Adam öyle bir geliştirmiş kendisini arabasını çalan adamı buluyor. Bu şekilde işte.
Evet. Sonra başlıyor eğitmen seni. Bir de ben biliyorsun yapabiliyorum abi. 3 adını mesela yazıyorsun bana. Farz et baş ağrım var veya Duyuyorum seni. Duyuyorum. Reiki biliyor musun ne? Reiki. Reiki evet. Abi Reiki'de dur ben niye dondum? Abi Reiki'yi de yapıyorum. İnanmayacaksın ellerimi bir kere hissettim ama o zaman çok sakindim. Yarım metreden fazla ellerimi böyle genişlettim. İçeride bir ateş hissediyorum. Seni göremiyoruz yalnız, bilgin olsun. Duyuyorum ama seni. Evet. Ya dondu abi. Bir saniye. Tamam, seni duyuyoruz, sıkıntı yok, anlatabilirsin. Dondu çünkü telefon geldi. Ben de kapattım. Tamam. Neyse abi ellerimi böyle bak bunu arkadaşlar da antrenman yapabilir. Avuçlarını açıp böyle dua eder gibi yani karşı karşıya az bir şey böyle aralıksız parmakların ileri geri bir ateş hissedene kadar. Ve onu hissettikçe geri çekeceksin, toplayacaksın, geri çekeceksin, toplayacaksın. Yemin ederim sana abi. Bir 70 santimden hissediyordum. Nasıl ateş elimin içinde böyle yanıyor. Gerçekten diyorum size. Bir de ellerimi başkasına koyduğuna hissediyorum sıcaklık, soğukluk. Hani insanların arasında giderebilirim. Hani bunu yaptım var. Şey yapsana İlgin, sen istiyorsan şey yap, kapat, tekrar bağlan. Aynı linke tıklayarak tekrar gel. Bu oldu tamam. Bir saniye. Hı. Arkadaşlar bu arada yazılanlara da cevap veremiyorum. Kusura bakmayın, konuşuyoruz yani. 7'den 70'e Mustafa kardeşim. Facebook'tan göndermişsen kabul edeceğim. Oturak taşı kazıyorum şu anda. Koca taşları üst üste atmışlar ve içi ufacık. Hemen kabul edelim. İçine demiş, içi ufacık avuç içi kadar taşlar var. Evet. Yani ufak diyorum. Abi bak ellerimi böyle. Mailden bana resim video atın arkadaşlar. Yazın, oradan cevap verelim. Evet. Abi ilk önce ellerini uvalayıp Evet. ben böyle yapıyorum. Onlar neyse bunu yapmasınlar. Ellerini uvalayıp böyle biraz. Ondan sonra bir daha başlıyorsun böyle. Ya ama gerçekten çok sakin olacaksın. Gerekirse gözlerini kapa, karanlık bir odada. Kimse rahatsız etmesin. Çok sakin olman gerekiyor. Evet. Böyle yavaş. Hissede ağır. Gerçekten. Ondan sonra hissedeceksin. Belki zaman geçer. 1 ay, 2 hafta, belki 3 Evet. gün. Bir sıcaklık hissedeceksin. Bir enerji. Evet. Ondan sonra başlayacaksın. Onu hissettikçe başlayacaksın böyle artık genişletme böyle. Çevireceksin onu. Böyle yaydıkça hissedeceksin. Abi dur yeniden arayacağım ya. Tamam. Çünkü Tamam. beni yine ararlar. Dur bir saniye. Tamam. Servan Kimen özel. Ufak bir yorum alabilir miyim? Oturak taşı ile ilgili. Demişler. Kızık avuç içi taşlar var diyor. Şu an kazıyor. Şu an Şervan kardeşim, videon resmin var mı? Bak, videonun resmi varsa bana e-mailden gönder. Sana düşüncelerimi şöyle adam gibi yazayım. Kısacık cevap vermiş olmayayım sana. Belki gerçekten bir şey bulacaksın. Hani şey yapmak istemiyorum. Yok değil gibi, sanki orada bir şey yokmuş gibi sana bir izlenim vermek istemiyorum. Evet, dinliyorum seni. Evet abi kusura bakmayın telefon geliyor Olsun. da. Ve bunu hissettikçe böyle yavaş sen onu işte uzaklaştıracaksın ve hissedeceksin ki bastırırken izin vermiyor. O kadar bir enerji toplanmış. Bende bir kere büyümüştü. Bir 70 santim kadar, inanmayacaksın. Gerçekten Allah şahidim olsun. Öyle bir sıcaklık, bir ateş, bir enerji hissediyordum. Ve toplayamıyorsun. Gerçekten bir top. Hani bu Shaolin bakıyorsunuz ya, ben hani onun kanaatine vardım ki bunlar hepsi gerçek.
seni vurmadan yere devirebilir. Bunlar Evet. hepsi gerçek. Çünkü bir kere başıma geldi. Çok büyük konsantrasyonum vardı. Şu çubuğun önünde biliyorsun neyi gördüm abi? Önümde lazer gibi çıkan bir ışık gördüm bir kere. Bir kez oldu bana. Bir kez. İkinci kez olmadı. Ama bir kere gördüm. Bundan çıkan bir lazer gibi böyle. Böyle bir şeyler gerçekten hani gördüm. Bir kez oldu. Abi biz diyeceğiniz bu deli. Ama işler gerçek. Evet. Evet. İşler gerçek. Bu işler çok zor. Sakin olman lazım. Fazla işe gitmemen, ortamın sakinlik. Türkiye'de bu iş biraz zor çünkü işe gitmediğin anda zaten sıkıntı, açsın, mecbur Evet. çoluk bekliyor. Türkiye'de bu işi yapamazlar. Ben de hani fazla zamanım kalmıyor. Bak ben Buldukça sana bir şey söyleyeyim mi? Senin artın, avantajın ne? Sen araştırmayı seviyorsun ve evet. şöyle şu an belki arkadaşlar sana hani ya işte olur mu gibi düşünenler de olabilir ama sen bir şeylere inandıkça bir şeye inanarak yaptığın zaman Evet. o zaman ekstra bir zaten otomatikman pozitiflik oluyor sana. Evet. Ve araştırmayı seviyorsun, kitaplar okuyorsun, oradan bilgi alıyorsun, denemeler yapıyorsun, farklı şeyler. Bu güzel bir şeydir. Anlatabildim mi? Yani kötü bir şey değil, güzel bir şeydir. İnşallah faydasını görürsün kardeşim. Böyle bir şeyleri yaptığın şeyler yanlış olur, doğru olur, tam yapabilirsin, yapamazsın bunlar önemli değil. En azından yaptığın şeyleri insanlara bu şekilde söylemek güzel bir şeydir. Anlatabiliyor Evet. muyum? Bak biz hepimiz madem burada sohbet ediyoruz, hepimiz bu işten uğraşıyoruz. Evet. Bu iş ölene kadar kardeşim hani abi. Bundan vazgeçmek yok. Bu hastalık diyeyim size. Evet. Hastalık. Bak aşağıda Size yazıyorlar mesela ne diyorlar? Arkadaşlar bazen atlıyorum. Sefa kardeşim hoş gelmişsin öncelikle. Bana e-mailden yazabilirsin. Her şeyi gönderebilirsin. Oradan ben sana adam gibi detaylı cevap vereceğim. Söz. Radyestezi 8 dalda kullanabiliyorsun diyor. Ondan sonra kullanabiliyor musun veya biliyorsun yazmış. Çarpılma işine denk gelmiş mi? Duymuş mu orada diyor. Çarpılma, cin min işleri var ya çarpılma işleri. Onu diyor. Ondan sonra söyledikleri doğru yazmış Mikail sana. Arada yazılanları da okuyabilirsin zaten orada. Sen çarpılma işine hiç denk geldin mi? Cin min çarpma işleri. Valla sen yani pek bana çok yakın cinlerin çarpacağını sanmıyorum. Sen bayağı bir ama yanıksın çok böyle açık fikirlisin. evet ama size böyle bir iki gerçek olay anlatabilirim. Gerçek olay. Bizim memlekette olmuş. Adamın biri gitmiş hocaya sormuş işte adam gerçekten de biliyormuş nerede ne olduğunu. Evet. Demiş onu çıkarsam başıma bir şey gelecek mi? Hoca demiş sakın demiş oradan uzak dur demiş. Başına çok büyük bela gelecek. Kan istiyor demiş. Saçlarım tiken tiken oldu. Adam dinlememiş bunu. Abi yemin ederim sana gerçek olay. Gidiyor çıkarıyor o. Bir süre sonra kızı diskoteye gitmiş. Diskotekten çıktıktan sonra kızın boğazını kesmişler. Evet. Olay bu. Yani Doğru olabilir tabii. böyle çok olaylar biliyorum. Gerçek olaylar. Doğrudur, doğrudur kardeşim. Başka biri gitmiş deneme çıkarma sarhoş kafayla. Başlamışlar adamı kovalama. Zor kurtarmışlar. Zor hoca gelmiş kurtarmış adamı. Bıçakla bekleyenmiş onu. Bıçakla. Kapı önünde. Adam küreğe vurdukça götünün üzerine düşüyormuş böyle. Son kürekte 2-3 metre ileri mi geri mi gitmiş. Gerçek olay diyorum. Gerçekten. Hani bu işler var. Çünkü ben de farkına vardım. Bir yere gittim. Yarım saat durdum. Bütün enerjimi çekti. O yerde bilmiyorum ne vardı ama hissettim var bir şeyler. Evet. Evet hani inanıyoruz. Biz zaten Müslümanız. Bu şeylere de inanıyoruz ama Müslüman olduğum için de hiçbir şeyden korkmuyorum. Ama gerçek bunlar. Evet, doğru doğru kardeşim. Yani Hocam 13 yaşındaydım. Anneannemden çıkmıştım. Önüme bir siyah bir kedi çıktı. Hiç unutmayacağım. 13-14 yaşlarında olayım. Siyah zayıf bir kedi çıktı.
Çatal bir yolda. Eski bir Türk okulu vardı. Biz Evet. Bulgaristan'da onu işte yıkmışlar. Evet. Türk okulu diye. Neyse o çatalda abi siyah zayıf bir kedi çıktı. Bir kere yayıldı. Gözünün önünde hiç unutmayacağım. Abi zayıf Doberman gibi bir köpek oldu. Yine siyah. Evet. Abi bu ikinci kez. E-mailden mesaj at bana. E-mailden gönder. E-mailin en üst mesajların en üstünde var. Evet. Abi üçüncü kez yine böyle yayıldı. İnsan oldu. Arkamdan yengem çıkmıştı. Bir baktım yok oldu. Abi nedir bilmiyorum. Ama kendi gözlerimden gördüm. Kedi, köpek, insan oldu. İnsan dedim insan şekline girdi böyle. Evet. Hani yüzünü falan bir süyyet bir şekil gördün insan şekli Evet. ama tam insan diyemem. Ama kediden köpek oldu. Evet. Köpekten de insan oldu. Hani bunu söyleyebilirim. Kendi gözümden görmüşüm. Evet. Nedir bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun abi? Şimdi ben sana bu konuyla alakalı aynı bir şey anlatacağım. Önce bir şunlara cevap vereyim arkadaşlara. Evet. Bana e-mailden video ve resimleri gönderebilirsiniz. Benim e-mail adresimi az önce yazdım. En üstte, mesajların en üstte var. Telegram grubu da var. Onlara katılabilirsiniz, üye olabilirsiniz. Oradan da gönderebilirsiniz ama e-mailden gönderirseniz daha benim için kalıcı olur. En azından okuyup okumadıklarımı görüyorum oradan. Şimdi arkadaş bizden maşallah diyor. Yani Mikail de bu işlerin içinde. Şimdi şey diyeceğim. Evet. Biz de gençken bizde kaldığımız bir yer vardı, köy vardı. Ben şahsen kendi gördüğümü anlatayım o zamanlar. Tabii o zamanlar genciz, çocuğuz. Yani böyle cahiliz, bazı konuları bilmiyoruz. Evet. Şöyle sağ solu dikenlik, sağında solunda arada sırada böyle mezarlıkların olduğu bir yol var. Aşağı doğru böyle hafif meyil iniyor. Orada da yol çapraz ikiye ayrılıyor. Ama oralar karanlık, yüksek. Rakım olarak 1200-1300 metre yani yüksek bir yerdeyiz. Köyümüz orada. Evet. Ondan sonra oradan aşağı iniyorum gece. Bizim teyzemler var. Onların evlerine gidiyorum. Küçüğüm o zamanlar. Böyle ama hava böyle yeni kararıyor. Anlatabildim mi? Yani biraz gözüküyor böyle ama hava yeni Evet. öyle ben de gidiyorum. Soldan bir tane böyle çok yaşlı bir nine diyeyim artık. Böyle sarıklı nine şöyle çıktı karşı taraftan böyle yavaşça ama ayakları belli olmuyor. Yani ben önümden böyle geçti karşı tarafa yok oldu. Burası dikenlik yol yok. Burada da dikenlik yol yok. Yani buradan bir şey çıkıp da bu tarafa gidemez orada. Evet. Anladın mı? Ve ben öyle bakarken ayaklar yani şöyle eski nineler etek giyerler ya etek. Evet. Evet. Etek. Etek eteğin yere değmiyor etek ama altta da ayakları gözükmüyor. Vay be. Böyle karşıdan geldi, karşıya geçti. Ben onun hemen farkına varamadım. Sandım ki bu gerçekten hani bir yaşlı bir nine oradan bir yerden çıktı, karşı yoldan gidiyor sandım ama oraya gittiğim zaman orada yol yok. Dikenlikler, burası uçurum yani. Dikenlikler, burada yol yok. Geçtiği tarafta da yol yok. Evet. O kadar korktum ki teyzemin evine gittiğim zaman böyle titriyordum, küçüktüm. Evet. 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 Oradan sonra geri tek başıma gelemedim. Konuyu da ona anlatamadım, utandım. Ya beni eve götür, işte beni eve götür, beni eve götür böyle. O beni eve bıraktı, düşün. Evet. Yani öyle kendi yaşadığımı söylüyorum sana. Evet. İnanıyorum. Bak bizim memlekette bir yer var. Bu işlerle alakalı devlet gitti çıkarma. Abi hazineyi çıkaramadılar. Birisi bu driftacılar var yani araba kaydırıyorlar. Drift Evet, yapanlar. Abi geceleyin bir kere arabasına kamera koymuşlar. Bir köy yollarına sürüyorlar bizim bölgede. 100 kilometre falan. Abi kamera bir kayıt alıyor. Sağ tarafta böyle çemberli böyle bir yüz bir şeyler görüyorlar. Bir de bir ses. Bir şeyler yapıyor. Arabayı geri veriyorlar abi. Hepsi kayıtta. Abi bütün saçlarım dikildi. Videoyu bulup size gönderebilirim. Herkes izlesin ve görsün gerçek. Abi bunlar öyle doğrudan bunlar da insan zannettiler iki arkadaş. Bir evet, baksalar başka bir işte 3 harfli midir nedir? Böyle bir ses çıkarıyor. Araba da BMW böyle güçlü araba.
Bir basıyor gaza abi 200-300 metre lastik çevirerek gidiyor. Evet. Öyle bir şey. Oraya devlet geldi. Devlet hazineyi çıkaramadı oradan. Bir Evet. koruyucusu var. Doğru olabilir. Arkadaşlar Yani mesajlarınızı benim e-maili atabilirsiniz. Mesajların en üstünde veya herhangi bir videomun açıklama kısmına bak. Orada e-mailim yazıyor. Her şey yazıyor arkadaşlar. Oradan atın. Oradan gönderin. Resim, video yazın oradan. Oradan gönderin. ama bilmiyorum abi, bu uğraştığımız işler çok zor. Bu işe hiç bulaşmasın arkadaşlar. Kim bulaşmış. Yeni gelenler bulaşmasın. İşler çok zor. Evet. Yani şimdi bazıları belki inanmıyor bu cin min olayına ama ben kendim yaşadıklarım var bazı şeyler. Evet. Bak, bir şey daha O sadece değil, malzemeyi bulamıyorsun. anlatayım. Bir sürü çok Bak, zor işler. bir yaşadığım bir şey daha anlatacağım sana. Daha önceden anlattım, ben bahsettim ama arkadaşların aklında kalmamış olabilirler. Biz 1, 2, 3 kişi hatta İzmit'teyiz. İzmit'in yukarıki bir köylerindeyiz. Gece Hı. elimizde bir cihazlar var. Bir yere gidiyoruz. Yani birisi bir yer biliyor. Eskiden beri bildiği bir yer var. Oraya gidiyoruz ama belki de 2 saat yürüyoruz işte. Ağaçlık, ormanlık, dağlık geçiyoruz. Bazen böyle otlar büyümüş insan boyu. İçinden gidiyoruz. Öyle bir güzel hava var ki ay o kadar güzel ışıtıyor ki gündüz gibi böyle ama gece saat 2-3 böyle o civarda gidiyoruz. Ben de cihazı falan ben taşıyorum. Ondan sonra onlarda da kazma kürek neyse işte hazırlıklı gidiyoruz yani gece. Ondan sonra gittik bir yere, bir tane ırmak. Yani ırmak dediğim ırmaktan biraz daha büyük su, dere gibi. Ama dere yani genişliği örnek veriyorum sana 1 metre, 1,5 metre ama su akıyor böyle dere gece. Onun hemen yan tarafında bir yeri var. Oraya götürdü bizi. Şimdi ben orada arama yaptım. Bir yerde böyle hafif böyle bir sinyal var, çekiyor. Çekiyor ama bir gariplik var zaten. Çekmesine gerek yok. Yani garip bir yer. Orayı zaten mutlaka bir şey olabilecek bir yer. Yani cihaza gerek olmadan insan orada bir şey olduğunu anlar. Evet. Öyle. Şimdi ben oradan arıyorum. Sinyal veriyor. Karışık sinyali veriyor. Karışık metal. Karışık değerli metal veriyor. Evet. Ama şimdi bazı insanlar bu bir şeylerin içine koyduğun zaman bakırın veya alüminyumun içine koyduğun zaman bazı dedektörler dış yüzeye ilk sinyali çarptığı için Evet. en dıştaki metalın frekansını verir. Yani içine girmez. O Tam yüzden öyle giremez. içerideki altın bile olsa dışarıdaki metal, alüminyum veya bakır olduğu zaman değerli metal verir. O yüzden ben orada bir şey bulduğum zaman benim için ne verirse versin ötmesi benim için yeter. Çünkü orası değişik bir yer gece. Neyse bunlar dediler ki abi kazalım hemen dediler. Şu kazmayı falan vurmaya başlıyoruz. Ben yanında bekliyorum. Ben şimdi acaba daha nerede ne var? Onun şeyini yaparken onlar kazıyorlar. Kazıyorlar. Dere benim arka tarafımda kalıyor. Bu dere. Ya şöyle bir ses duyuyorum. Sanki suyun üstünden veya ıslak bir yerde adam koşar ya böyle çıt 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 böyle. Evet. Ama o ses geliyor böyle biraz duyulacak şekilde geliyor sonra yok oluyor. Sanki uzaklaşıyor. Ya ben önce fark etmedim. Hani önce hani hiç fark etmedim. Çünkü 3 kişiyiz ya. Aklım başka bir yere gitmiyor benim. Ama 1, 2, 3 olunca dedim ki bu ses nereden geliyor? Acaba onlar duyuyor mu diyorum. Onlar duymuyor onu. Tamam mı? Hı. Şimdi ben arkam böyle dere arka tarafımdan geçiyor. Ben kendimi onlara bakıyorum böyle. Evet. Bak ki bu ses yine geliyor. Sanki derenin ileriki tarafından böyle derenin içinden sanki birisi koşuyor. Yanımıza geliyor, geçiyor, gidiyor öyle. Sonra geri geçiyor böyle. Baktım ki bu ses resmen yani böyle ben artık duyuyorum bunu. Böyle çat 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 koşuyor. Sanki yanımdan geliyor, geçiyor, uzaklaşıyor. Diyorum ki bunlara bir şey duyuyor musunuz diyorum. Yok bir şey duymuyoruz diyor. Sonra bu daha da böyle netleşmeye başladı. Artık yanımıza geldiğini hissediyorum yani öyle. Ondan sonra ben onlara şimdi bir şey söylesem adamlar tırsacaklar, elindekileri bırakacaklar, bir karmaşa olacak, heyecanlanacaklar, başım girecek belaya. Belki de düşecekler, çarpılacaklar, bayılacaklar, bir de onları taşıyamayız. Hiçbir şey Evet. dedim ki ya dedim benim işte karnım çok ağrıyor bilmem ne yapıyor çok rahatsızlandım bilmem zaten yeri biliyoruz. Geldiğimiz zaman buraya gündüz bir şekilde kimse de gelmiyor. Gündüz bir şekilde dedim hani hallederiz dedim ben bunu. Öyle bir Evet. şekilde ikna ettim. Ya işte kazalım gelmişiz kimse yok falan. Ya dedim ki çok kötü hissediyorum kendimi dedim. Yani zaten yeri biliyoruz. Geliriz kazarız yani ne olacak. Bir şekilde bunları ikna ettim. Eve kendimi zor attım. Ondan sonra da oraya bir daha gitmedim. Anlatabiliyor muyum? Evet. Başıma Ben bir yani. Evet abi, ben bir yerde okudum. Böyle yerlere biliyorum gündüz zor. Hani mümkün olmadığı kadar
gece kazılmamalı. Sabah namazından sonra sabah namazını kılıp Evet. ondan sonra. Sonra sıkıntı oluyor zaten de. Evet. Ama mecbur kalırsan artık gece de mecbursun. Evet. Ama Bak burada bir arkadaş var yazmış. Demiş ki ne demiş bakalım. O arkadaşa söyle demiş. Carlos Castaneda'nın kitaplarını okusun diyor. Faydasını görür diyor. Mesela. Yayını beğenip abone olalım arkadaşlar demiş Mikail kardeşim. Arkadaşlar yayını beğenip abone olursanız her zaman beraber böyle muhabbetimizi yaparız. Paylaşılacak videolardan herhangi bir şeyden ilk haberiniz olur. Keyifli bir şekilde Define ve Arkeoloji ailesine katılmış olursunuz. İnşallah böyle muhabbetlerimiz devam eder. Yine arkadaş yine dondu herhalde telefonu. Birisi aradı galiba büyük bir ihtimal. Ona sanız içine geçmeyin biraz havalandırın oksit zehirler diyor. Evet doğru mağara kapalı alanların içinde zamanla biriken gaz zehirli gaz haline geliyor. İşte metan olur farklı gazlar. Evet. Birisi mi aradı? Birisi aradı. Evet. Arıyorlar. Bazen beni de öyle arıyorlar. Yayın kopuyor bir daha bağlanamıyorsun. Maalesef telefonda böyle sıkıntılar oluyor. Evet. Carlos Castaneda. Arkadaşlar hepiniz Müslüman insanız. Arkadaşın hakkını verip yayını beğenelim, abone olalım demiş. Eyvallah buyur kardeşim. İnşallah. İlme yazdım. Carlos bu kitabı bakacağım. Bak meraklı arkadaş evet. Evet, işler çok zor ya. Bu işler gerçekten hani burada konuşmak gibi ama dağa çıktın orada yürümek lazım. İşler çok zor. Ben bir kere dağa çıktım geçen yaz. Bir arkadaş aldım yanıma. Elime bir bilgi geçti. Yeri bulamadım. Bir şey söyleyeceğim. Lafını unutma. Yazmış bak Mikail de senin bu radyosteziyle ilgili ama lafını unutma bak sonra nereden başlayacak deme bana. Arkadaş çok kaynadı diyor. Söyle ona diyor sana. O okuyor zaten. Evet. Eyvallah Derviş kardeşim hoş geldin aramıza. Şimdi Fuat kardeşim kabartma balık işaretinin malı nerede olur? Fuat kardeşim sana şöyle söyleyeyim. O biraz teferruatlı bir iş. Öncelikle balığın duruş yönüne bakacaksın. Ağzı açık mı kapalı mı ağzında bir şey var mı? Üstünde böyle diyorlar ne kanatları mı var ne var? Onlar var mı? Bu konu biraz uzun. Sen bana e-mailden yaz ben sana detaylı bir şekilde cevap vereceğim. Şimdi muhabbetin arasında hani arkadaşı da yapmak istemiyorum. E-mailden yaz ben sana mutlaka cevap vereceğim. Evet. Abi elime bir harita geçti desem. Evet. Gerçek olay çok yüksek bir yerde. Herkes yürüyemez orayı. Sağlam vücut lazım. Dayanıklı biri. Fazla kilosu olmayan insan. 2600 metre. 2600. 2500 ne kadar? Evet. Birkaç 70 benim tanıdığımdan kırılmış. Yıllar önce, 40 yıl önce. Hoş geldin Abdullah. Evet. O zamanla makine falan yokmuş neyse. İşi görememişler, beni gönderdiler. Evet. Gittim kurumuş mu diye neyse yeri bulamadım. Bir arkadaş aldım yanıma. Hikaye anlatayım. Yanınızdaki insanları iyi seçiniz. Bir Bulgar arkadaşım vardı. Yıllardır yardım ediyoruz birbirimize. O bana yardım ediyor. Ben ona yardım ediyorum. Aldım onu yukarı. Dedim bir şey olursa Şervan Telegram grubuna bir abone ol. evet dedim bir şeyler hayırlı bir şeyler olursa hani gariban insana gitsin. Aleyküm. O da kurtarsın kendisini. Hoş geldin. Evet. Herkes hani hak eden birine gitsin. Gariban bir insana gitsin Evet. Ne gidecekse işte. Evet. Abi bir seviyeye geldik artık neredeyse çıktık yukarı. Çok zor bir yol ama gerçekten bu şey bıraktı beni. Döndü. Ben yalnız. Abi köpek var ya köpek. Böyle. O dağları köpek gibi böyle tırmalayarak çıktım. Evet. Evet. Hani yanınızdaki insanı çok iyi seçiniz. Bir de kayboldum size anlatayım. Ben aradım. Beni oraya gönderen insanı. O da aradı 112. 112'de beni aradı.
Bir kadın aradı beni. İşte diyor koordinatları ver. Ben zaten koordinatlarla hep çalışıyorum. Hemen Evet. verdim koordinatları. O bana zaten istemeden ben verdim. Bana diyor doğu batı. Ben de doğu batıdan çok zayıfım. Ben dereceyle çalışıyorum. Evet. Bir kadına sinir oldum. Kapattım telefonu. Dedim bu beni kuvvetim de kalmadı. Ben biliyorum nereye gideceğimi ama kuvvetim yok. Yiyecek yok. Bir tek su var. Bir de Eyvallah. sırtımda ağırlıklar var. Onları da atmak istemiyorum para. Sonu atacağım dedim kendimi kurtarayım. Çok çünkü Karşıtepe'de ayılar var. Ben onları görüyordum çünkü. Karşıtepe. Böyle bir aşağı iniyorsun ondan üstü ayılar var. Evet. Dedim sonra artık atacağım onları kendimi kurtarayım. Çünkü artık ölmeyi göze aldım o kadar. Hani kuvvetim kalmadı. Bittim yiyecek yok bir şey yok. Bu da bıraktı gitti beni. Çok yüksekteyim. İşin Evet. şaka. Bir de soğuk. Akşam oldu artık. Güneş batmadı ama soğuk. O niye Evet çok soğuk. seni? Efendim? Niye bıraktı seni gitti? Dedi sen delisin dedi. Bıraktı beni. Neyse ondan sonra beni başka bir kadın aradı 112'de. Dedi işte nasıl telefon kullanıyorsun? Dedim 2 telefon var. Bir iPhone bir de Nokia. O dedi iPhone var. Hemen koordinatları verdim. Hı. Ama kadın akıllı kadındı. Bana dedi 130 adım 90 derece gideceğim. 135 adım 90 derece gideceğim. Ve kestirmeden gidiverdim. Ben artık geldiğim yolu buldum. Ben yine kaybolmayacaktım. Lakin kuvvetim kalmadı. Ya Evet. panik de yaptım. Panik yapınca kuvvetim hepten Evet. gitti. O yüzden kiminle nereye gidiyorsunuz? Hele gene dağlar, yüksekliklere yalnız kesinlikle gitmeyin. Evet. Tavsiyemdir. Doğru. Başımdan geçti. Yılanlar var, ısırabilir, her şey olabilir. Tabii düşersin, Kesinlikle. bayılırsın, bir şey olur. Yanında kimse olmadığı zaman orada ölüp kalırsın. Kimse seni Yok tutmaz. abi oturdun mola veriyorsun 5 dakika Şey olur. yanından yılan geçti. Ya da yılana bastın. Görmedin, ısırdı. Allah korusun bak başımdan geçti. Kesinlikle yalnız gitmeyin diyor. Evet. Yine arkadaşlar aradılar. Hepimiz biraz deliyiz, aldırma diyor. Boş ver. Hepimiz biraz deliyiz diyor. Hikaye. Yani burada deli olmazsan, Evet. delilik yapmazsan bu işleri yapamazsın. Hepimiz biraz. Evet bu şey dedi bana deliymişim. Abi dur yeniden arayacağım beni yine Tamam. aradılar. Telefon ediyorlar herhalde arkadaşlar. Ya var ya. Beğeniler gelsin arkadaşlar, beğeniler de. Beğeni yapmak arkadaşlar biliyorsunuz zor bir olay. Artı zarar ediyoruz beğeni yaptığımız zaman. Zarar etmemize gerek yok. Ne diyeyim ki? Ama arkadaş bayağı şey ama değil mi? Yani bu konularla ilgili bayağı aferin yani helal olsun. Kendini geliştirmeye çalışan bir arkadaşımız. Ah. Yeraltı boşluk bulma en kesin yolu nedir diyor. Cebrail kardeşim. Cebrail kardeşim artık makineler de artık boşluk bulabiliyorsun ama boşluğu en güzel çubuklarla bulabilirsin. Çubuklarla. Tabii bunu kullanmayı biliyor olacaksın. Çubuk en güzel boşluğu bulandır arkadaşlar. Tabii bu işin ehli olması lazım. Ayrı bir dava. Sanki ne demiş? Sanki hepimiz birbirimizin evinde toplanmış gibi ne güzel ortam demiş. Aynen öyle ya. Vallahi güzel. Evet buyur dinliyoruz. Evet işler öyle abi. Yani insan yanındaki arkadaşı iyi seçmesi gerekiyor çünkü başına çok kötü şeyler gelebilir. Doğru, Evet doğru. maalesef. Doğru kardeşim, doğru. Abi böyle işlerde nasılları abi kardeş birbirini vuruyor. Bu işte şeytan mı araya giriyor? 3 harfler mi giriyor? Evet, öyle. Aynen Maalesef. bir şeyler de sıkıntı. Yani bir bakıyorsun değişmişsin, haberin yok, olay olmuş, bitmiş, ondan sonra farkına varıyorsun mesela kendi. Ama bence insanın imanı güçlüyse ona dokunamazlar. İşte onu diyorum. Yani biraz
İtikadın kuvvetli olacak. Amacını biliyor olacaksın. Bir niyetin Evet. olacak. Evet. Kendine güveneceksin. İşte bildiğin şeyler olacak. Okuyacaksın. Evet. Biraz o konuda güçlü olduğun Evet. zaman biraz da böyle bir şey var. Biraz da sana gözüken işaretleri yorumlayabileceksin. Evet. Eğer ki bir gariplik oluyorsa 1, 2, 3 baktın ki bu işler hani iş işten geçiyor, yani ortam karışıyor. Bu işe böyle uylamayacaksın. Yani böyle sanki ben güçlüyüm, sizden istediğimi yaparım tarzında yaparsan çarpılırsın, olan olur. Evet. Burada bırakmayı bileceksin. O kadar diyorum. Evet. İşte ama bu Türkiye'de iyi ustalar var bu radyesteziyle uğraşan bu çocuklarla. Çok iyileri var yani. Evet. Yetenekli Türkler. Evet, doğru. Evet. Neyse, Yetenekli abiler. geç oldu. Geç oldu. Seni de tutmayalım. Arayan devamlı arıyorlar. Evden arıyorlar. Evet abi. Şey Evet, Yarın gerçekten. yine böyle muhabbet ederiz, toplanırız. Saat 8.30 gibi Türkiye saatiyle saat 8.30 gibi 8.30-9 arası başlarız. Sen de istiyorsan buradaysan yine gelirsin. Bak güzel, Evet. bu konularla alakalısın. Bazı şeylerin daha var. Yaptığın başka şeyler varsa onları da getirirsin. Arkadaşlar görürler, iyi olur. Bak mesela diyor ki Mikail mesela bu işlerle ilgili seni sevmiş, diyor ki bana çok ısındım diyor. Hani doğru söylüyor diyor. Eyvallah. Zaten ismi çok güzel. Büyük meleklerden Evet. Aynen Mikail. 4'ten biri onun ismi. Güzel isim. Doruk Han kardeşimiz de aynı şekilde sen de cansın diyor. Eyvallah. Tam da kalp Eyvallah. Sağ olsun tanıyor abiler. diyor. Eyvallah. Abi ben o kadar fazla bilgili değilim ama söylediklerim gerçekten bence bir denesinler ve işlediğini görecek. Eyvallah. Halit kardeşim hoş geldin. Biz de yayını kapatmak üzereyiz. Geç oldu. Aleykümselam. Hoş gelmişsin. Yarın 8.30-9 arası yayınımız var. İstiyorsan yarın gelebilirsin. Mikail kardeşim Rusya ve Fransa'da okulları var radestezi işinin diyor. Evet. Arkadaşlar videosu olan, resmi olan e-mailden atabilir. Telegram grubumuza gönderebilir. Bütün sosyal medya hesaplarımız, e-mailimiz kanalımızda var. Videolarımızın açıklama kısmında var. Oradan ulaşabilirsiniz. Kapatalım yayını. Geç oldu çünkü. Evet. Yarın yine saat 8.30-9 arası inşallah görüşmek üzere diyorum. Sen de müsait olursan gelirsin, her zaman başkasısın, bilgin olsun. Evet. Tamam Tamam abi. Evet. görüşmek üzere diyorum. Evet. Eyvallah. Abi Allah razı olsun. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah hepimizi bağışlasın. Onlara da söyle, özür diliyoruz. Seni burada meşgul ettik, tuttuk, devamlı arıyorlar. Böyle. Evet. Tamam. Allah Görüşürüz. hepimizi bağışlasın. Evet. Eyvallah kardeşim. Görüşmek üzere diyorum. Kendine Görüşmek üzere abi. Eyvallah. Tamam abi. Hadi. dikkatli kullan. Tamam Evet. arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Yarın inşallah görüşürüz. Nasipse. Evet abi. Tamam. Eyvallah. Bir şey mi diyecektin? Yok abi. Nasıl kapatayım bilmiyorum. Ben kapatacağım. Sıkıntı yok. Öyle tamam. Eyvallah. Görüşürüz arkadaşlar. Eyvallah. Seviyorum. Allah'a Evet. emanet. Ben kapatıyorum.